Ekki? Jú. Herðu, góðan daginn. Við erum velkomin á þessa málstofu Ísland týndu gögnin. Við erum með ansi áhugaverða fyrirlesara í dag. Já, kannski byrja að kynna mig. Ég heiti Lilja Karlsdóttir og ég formaður Ísland. Við erum með 7 fyrirlesara í dag og við ætlum að hlusta á allt frá Hopp, hjólum yfir í Skipaumferð og veður og ýmislegt fleira. Það verður áhugavert að hlusta á það. Við erum, skipulag dagsins þannig, ég veit alveg hversu að horfa, salur, þetta sér hybrid fyndi. En við erum með góðan hópinn í salnum og það að bætast í hópinn á netinu. En við, skulum sjá þetta, já. Við ætlum að byrja að hlusta 4 erindi og ætlum að miða við kaffihléð klukkan 14:25. Ég ætla að reyna að halda tímadagskrá hérna og við ætlum að setja þannig upp að spurningar koma í beinu framhaldi af hverjum fyrirlestri. Við byrjum að reyna að vera hnitmið og stuttorð í spurningunum. Kannski nokkur orðum Ísland áður við hleypi fyrirlesurunum að. Við erum félagskapur fyrirtækja, stofnana og fólks utan Intelligent Transportation Systems, það sem ITS skamstöfun fyrir og okkur vantar ennþá almennilegt íslenskt orð fyrir. En við erum íta undir notkun tæknilausna í umferðargeiranum á Íslandi og við erum í samstarfi við systur samtök okkar á Norðurlöndum, ITS, Norway, ITS, Danmark, Sweden og Finnland. Og fyrir ykkur sem hafið ekki kynnt ykkur ITS Ísland, þá endilega kíkja á heimasíðuna hjá okkur eða Facebook síðuna. And if I change over to English now, because our first presenter is Tom Knight, who is, as far as I know, not a native Icelandic speaker. Tom Knight is going to talk to us about community data in active travel planning. Tom, are you there? I am indeed, and unfortunately I'm not a native Icelandic speaker, so apologies to everyone in advance. No problem. I think it's best if you share your screen and we'll try to figure out how it ends on our end. Fantastic, that's great. Let me try and see if I can share that. Is that showing up on your screen now for crowds? Great, fantastic. Out of interest, how long do I have just to present? Sorry. How long should I allow just for the presentation part? You have around 20 minutes. Okay, great, fantastic. So, okay, just so over to you. Fantastic. Well, look, great to be invited today, and thank you very much again for the opportunity to just share a little bit more about Strava Metro and how we can use crowdsourced data and community data in active travel policy making. So bicycles, riding, walking, running, and again, I want to just share a little bit about the Strava side, as well as obviously some case studies from cities around the world. Just to introduce myself, my name is Thomas Knights. I look after partnerships and marketing for Strava Metro. I'm not a geospatial engineer, but I do have a very healthy obsession with maps and mapping and data. So I hope to be able to answer any technical questions that you might have today, but hopefully you leave this presentation with a good understanding of how you can use the power of the crowd and the community, and obviously learn a little bit more about the use of this data in planning. So for those that aren't familiar, Strava is the home of your active life. It is an application that you can join either via desktop or via the App Store or the Google Play Store. And our mission for Strava is to be a connection to what motivates people from around the world to help them find their active life. So we want to be the record of the world's athletic activities, but that could also just be commuting, as well as kind of everyday walks that you might take. In our view, anyone that kind of gets on a bike or walks or runs is an athlete as well. And we've grown to become a global community of around 100 million folks who are based around the world. Even though San Francisco, I'm actually based in London,
most of our activities on Strava are all located outside of the United States. And again, for those that are familiar with Strava, perhaps in Iceland, we've got a really healthy population, again, of community users around the kind of the European region as well. So in terms of how do we collect the activity data, so how do we act as the bicycle counting or the kind of pedestrian counter? Well, our members and community folks will upload their recreational trips. Maybe it's a commute, a bike to work, or a walk to the shops. And they'll upload those activities via the Strava app. Perhaps they'll integrate it with a Garmin or a Sunto watch or an Apple Watch or a fitness device, or just upload it manually onto a computer. So again, we work very closely with a lot of connected partners from around the world to allow us to obviously then aggregate and then anonymize this data set. And this is where Strava Metro comes in, which is what I'll talk to you about today. Strava Metro is the world's largest active transportation data set. So some of you may or may not be familiar with the Strava heat map. The heat map on Strava is, again, another publicly available tool. And it allows a raster representation of where activity is taking place in towns, in cities, in mountain regions, in trails, even on water. So what Strava Metro's done is essentially aggregated and anonymized all of that data so we can share that for free. It's freely accessible with communities around the world who are involved in active transportation planning, so that we can build accessible, efficient and safe infrastructure for everyone who obviously wants to be more active and to look at more sustainable ways of commuting, or perhaps even of just moving around their cities and towns and rural areas. So we give this data away for free, and we've been doing that now since 2019. Now, Strava Metro wasn't always free. We used to be a paid product, but actually, for those more technical in the room, we would manually kind of clean up the data before 2019, package that up into a spreadsheet, which could then be used in QGIS, ArcGIS, or other kind of GIS software. And we would deliver that on a monthly basis for a fee. What we realized, though, was actually we could make that process a lot more straightforward and build I suppose, a product that you're seeing on the screen now, which is instantly available for technical and non-technical staff members, and allows you to download and extract geospatial data and obviously filter inquiries such as temporal patterns, gender, the number of people perhaps on a particular trip, or the number of trips overall, and then make this really scalable by making this available on a monthly basis. So we deliver this data for free on a monthly basis on the 15th of each month, and you can see the preceding month's data. We use OpenStreetMap as our base map. So again, the boundaries that you might see for this data are then available for analysis. And I'm going to do a few screenshots of Reykjavik. I'm sorry not to be there with you in person, but this is what you would see if you were kind of seeing Strava Metro in person. So what we're seeing here, if you view the top bar, is cycling activities. So this is e-bike and acoustic bike, so to speak. And this activity is updated, like I say, on a weekly basis and then available on a monthly basis for extraction. And you're able to start to understand the temporal patterns, seasonality, the total number of trips. We also have a magical time machine. As you can see here, the data goes back, actually goes back to 2018. And you can start to, again, understand the patterns of movement that are taking place, and then when obviously these are taking place as well. We're also able to analyze, again, the age and demographics from a very high level point of view. And as you can see here, e-bikes are massively on the rise, as we would expect across the world. And we would expect this kind of donut graph to really grow a lot more as well. I'm just getting a note here to say people are waiting in the lobby. Is that something? Yeah, we're taking care of that, Tom. Oh, okay, fine. I just want to make sure that I'm not, I'm not fully in control.
mix up in the setup, but no problem. I'm admitting people in. Great, that's fantastic. Thank you. So again, this view is meant to be a very high-level overview for non-technical members of staff. Perhaps it might even be the mayor of a city. It might be again a high-level stakeholder who doesn't have a technical basis, but would like to understand travel patterns again within the region. If we keep moving forward, what we then get on the mapping page of Strava Metro is, perhaps some of you are familiar with, an overview of the heat map. So again, this is a raster representation with pixelated lines to show, again, where people are cycling. In this instance, we're looking at cycling data in Reykjavik, and then again, we can start to analyse and understand where perhaps we want to look at the investment patterns as well. We also then built an origin and destination tool, so you can start to understand origin polygons. So these are all, again, hex grids separate the origins and destinations to start to understand where trips are starting and then where people are commuting to and from. And you can also break this activity down by commuting trips and leisure trips as well, because of course there may be a sporting bias in some of the data. And again, this is also available for extraction on a monthly basis and allows a little bit more kind of high-level overview and planning. One thing we often find that's really interesting is which I'm sure many people already know, is that if you build safe infrastructure, people will tend to use it. And often what we do see is the most direct route, which you're seeing here in blue, isn't actually always the kind of the shortest trip. So in most instances where there is a safe, accessible and efficient kind of bicycle path or away from a high stress traffic area, you'll often see route choice divert onto a different bike path. So I chose this example here just for you to see locally. I don't know if that makes sense to everyone in the room, if that kind of would confirm why you wouldn't want to go, for example, on the main road. But again, all these analytics are available within the tool, so you can start to do some very high level kind of geospatial work. And then, of course, the main part of Strava Metro is the ability to extract all of the data for cycling, both e-bike and, of course, running and cycling and walking and the normal bikes. And you can extract this data for analysis in other kind of geospatial software and layer that into other side of things. So again, we use OSM as our base map. You can search for a specific street or a different edge, or if you already know the OSM ID. And then again, you can start to go look. We're actually looking at the whole of 2022 here, but we can start to see either the whole area, or maybe I want to kind of download and extract that for analysis, and we can look at temporal patterns. Interesting enough, actually, if we look at this is looking at the whole of Reykjavik, we can see here that the most popular activities are taking place in the morning and then in the evening, which would indicate that actually Strava is being heavily used for commuting. If you see these patterns. And it would appear that Monday, Tuesday and Wednesday in 2022 were the most popular bicycle days, with May being the most popular month for people to kind of get back out onto their bikes. So again, this is all available for extraction. At the moment, we haven't built an API, but that's something we'd like to get to. But you can store all of your data in here and then extract that for use in other software. Some of you may be also wondering about privacy. When you upload a ride onto Strava, you are opting into the heat map as well, so you can opt out if you wanted to, if you don't want to include. The data is completely anonymized and aggregated, but also you can hide your privacy areas, so you can hide your start and end location. For example, if you don't want to know where you live, you can kind of set that to say hide a mile radius, and that won't show up on activity counts. In terms of the Strava Metro data, we bin the data into activities of 5. So it goes 0, 5, 10, 15, 20, etc. So that allows us to make sure that we're complying with European privacy laws and also US privacy laws as well. So we focus on those insights, not necessarily individual trips. To contribute to Metro, we don't do background activity tracking. You actually have to physically upload your ride, which I suppose adds to the authenticity of the project and makes it a very relevant data set as well. So I'll pause there, and then again we'll look at some case studies. One very, very strong use case that we see from many partners around the world. We've got about 2,000 partners now across the whole of the world who are using this data, a mixture of cities, trail-based organizations,
Again, for example, in Norway, we're working with the Norwegian Institute of Nature, but we also work with the city of Oslo or some of the communes as well. I know in Iceland, we have a couple of partners, but we hope to expand the access to this. So again, for those that are here looking at how they might use this data and come up with some ideas, hopefully this next bit will be of inspiration. Obviously, well, there are many different bicycle counting products out there, and a lot of cities invest in fixed bicycle counts. They, of course, show you the number of people that are coming through that count, but don't necessarily show you where people are going or what happens afterwards. So you're able to start to understand a statistical correlation between Strava data, for example, here in orange, and then the counter data in blue. So although the counter will probably pick up nearly every trip, or at least more trips, we can start to see that statistical kind of correlation between Strava and in fixed counters. And we see this across in most of major European cities, that there's a very strong correlation when you're looking at that data. And that allows you to lean into the idea of modelling ridership. Apologies for the amount of text on this slide, but we worked with the city of Sydney, for example, on integrating multiple different data sources into a regression model, which they had trained with very strong predictive power. But essentially, to make sure that you're looking at the full representation and then there's no data bias, you're able to compare counter data, bike count data, for example, air quality or census data, and then use machine learning to actually kind of come out with a kind of number of trips traveled and a model that you can apply to look at how much cycling is taking place in a certain area as well. So we want this data to be as open as possible, and we allow the use of academics as well to kind of understand this and come up with ways to model that ridership. We can also do some really simple before and after work as well, and I think actually a lot of our partners across Europe, and certainly in the UK, where there's been a lot of pop-up infrastructure, I know in France as well and across Europe, post-COVID, there's been huge amounts of infrastructure being kind of put in, and we can see the before and after effects of any kind of trips that have been impacted by new route choices, and again use that to either secure further funding for projects, or again to justify to the public why this has made a difference. And again, through the use of geospatial tools, either on Strava Metro, we can start to use the before and after effects and actually show some physical numbers. This example was a bridge that was built and a new trail, and it showed that kind of increase in bicycle traffic as well. Of course, safety is a huge part of looking at bicycle traffic as well. So again, you can start to layer on crashes on top of, for example, where the most activity is taking place. And I think the biggest takeaway on here is we can identify high risk corridors or high risk intersections based on the number of kind of accidents that are happening versus the number of cycling trips that are happening. So you can start to see if, for example, the design of a certain infrastructure intersection is not working, we can then identify that and make sure that when you build future infrastructure, it's not mirroring that issue as well. Air quality is such a relevant kind of topic at the moment as we look to increase the number of people cycling, and hopefully the benefits of cycling aren't then outweighed by the particulate matter and the PM2 levels that might be being inhaled. But again, we can start to map out air pollution exposure on top of popular commuting corridors. You can see here in this study back in Glasgow that cyclists were actually inhaling 4 times greater amounts of particulate matter, because actually the bike lanes were built right next to high stress corridors where there was a lot of traffic. So the kind of takeaway for here was to encourage, when looking at bicycle kind of infrastructure, don't necessarily build it right next to a high stress traffic corridor, because the benefits of cycling and kind of walking to work might then also be outweighed by the fact that you're breathing in this particulate matter. Obviously that will go down as we look to reduce the number of cars and traffic on the road, but it goes back to the slide that I was talking about with route choice, that this distance tax, so to speak, that cyclists or active travellers are prepared to take for a better quality of ride if it avoids high stress routes. And again, all of this geospatial data can help us to do that as well. And
And again, you don't have to be working on major projects with bridges and trails. This can be really used at a very, very local community level. We worked with a community group in Frankfurt. You can see the image on the left-hand side. There's a bicycle lane here and a curb which is raised, which makes it very difficult. I don't know if you can actually see on the screen, but there's a pathway on the left-hand side going into this woodland trail. But actually, it's very difficult to access that because of the raised curb. So what the city did was actually drop the curb using, again, Strava Metro data to justify the investment. And we can see the before and after effects of people, rather than going kind of on a right angle, were able to use this path, again, just simply by making it more accessible. And we've seen multiple uses of this around cities where just dropping a curb is a very, very simple way to help improve access and to encourage more people to kind of jump on a bicycle. So thank you for giving me the floor to talk. I think I've kind of kept just about to time. Everyone here is absolutely welcome to apply for access. If you go on to Strava, either just Google Strava Metro or copy this link, which I'll send around to afterwards. And again, we just ask that you are A, working on an active travel project that's going to hopefully improve infrastructure, or B, already partnering with a local authority if you're a consultancy or an engineering firm. And then again, we can kind of get you set up based on the shape file or the boundary that you select when you apply. So thank you very much. I will pause there and see if there's any questions. Yes, thank you very much, Tom. This was very interesting indeed. Any questions from the audience or from the people? Yeah, you probably need to write in the chat, those who are with us online. Yeah. Any questions? Well, maybe if I start with one question, Tom, I felt it quite interesting to see the average volume per month for Reykjavik, where we can see May has a huge top. Both because in May is, the weather is a bit better, but we also have a campaign in May called Bike to Work. It would be interesting to see if we would implement more campaigns, if we could see the effects of it in Strava later on. Apologies, I was on mute. Yeah, you're muted. Apologies. You can see here that May was obviously a very popular month here for cycling, and you tend to get this uptick in activity levels during that month as well. So either combined with the weather or indeed any kind of projects that you're working on. But this is one of the key benefits of this kind of historical data that you can start to look back and understand. Yeah, we need more campaigns and better weather. Alexandra. Yeah, hi, my name is Alexandra Brím. I'm the head of the Reykjavik City Planning and Environment Commission. I was just wondering, are you already working with the city of Reykjavik in this project? And where, like, this is a lot of very interesting data, and I'm just wondering, like, if we don't already have that available, like, how would we go about getting access to that? Yeah, no, that's a really, really good question. So I should have, I can't believe I didn't prepare for this, but yes, we do have one or two contacts, I think, within Reykjavik. I need to check if it's the official city account that was working with us. But but again, we work with multiple different stakeholders. So we're very happy for both data engineers, traffic planners, but also, like I say, high level stakeholders. But if you look at metro.strava.com, and then click on apply, you can then get started just by filling in a kind of access for an account, and then you'll get access to the dashboard of, like I say, in this instance, Reykjavik. Again, for those more technical in the room or those that are interested, this is the shape file as defined as well. So this is the area that's pulling in the activity, this instance for December. But of course, you can actually still see the surrounding areas just in the raster representation as well. So yeah, short answer is please definitely visit this website here and then apply. And it's totally free to do that. Yeah. Gretar, one more question. Yeah, it was interesting. Yeah, I work for the city of Reykjavik, and we all have applied for it, so we have access to it, and it's really powerful tool to look at the data and to see some trends. And one of the trends is the
e-bikes. I thought it was really interesting to see. Is that something that is comparable with other cities in Europe? Are you aware of if there's a similar trend elsewhere, or is this bigger than other cities? Yeah, that's a really good question actually, and I would say that actually just looking at this data now, that actually Reykjavik and Iceland is very much ahead of the curve. So I'll kind of treat you to a look at London, for example, and we can see here obviously there's a huge amount of activities, but the growth in e-bikes actually has only been around 1% on Strava, for example. So again, this isn't obviously a scientific correlation, but you can see here just in London, there's only really about 1 or 2% adoption onto Strava. But it would be interesting to do a further study, because you can see here in 2023 already, I mean, this is just for January alone, we've seen that the percentage of journeys, even though it's a small number, is growing a lot. I mean, we had around 15,000 rides and trips logged. So yeah, I would say based on other cities that I've seen around the world, that you're very much ahead of the curve. Okay, thank you so much, Tom. Not at all. I think oh, sorry, there's one question online. Oh, okay. Is it possible to analyze route choices between 2 points for a number of trips, not only one? Yeah, so in that instance, I would go to the route choice tool, which is on the left-hand side of the screen there, and then you can start. This is just for this would be, I guess, to understand overall trips, because this is correlating. This is pulling in the total number of journeys, again, based on here. But what I would then do is extract this data or go to the streets tab and basically look to do some street level analysis on here as well. Okay, I hope that answered the question. Thank you so much. I'm going to give you applause here from the room. Fantastic. Thank you. Thank you, and I'm back to Iceland now. Næsta dagskrá Sæunn Ósk Unnsteinsdóttir frá Hopp. Fyrst og fremst, takk fyrir að bjóða okkur að vera með í dag, alveg bara algjörlega frábært. Því miður þá fenguð ekki aðal talna snillingana til að koma og presentera gögnin, þeirra þá sem að vinna actually í dagtíminu og eru að sinna uppbúnaðinum, en þeir eru klárlega með manneskjuna sem að nýtir gögnin mest, sem að Hopp safnar, og svo sem brennur jafnvel mest fyrir þeim, því ég nota það heldur einstu sekundu á hverjum einasta degi á mínu vinnudegi. En ég kem frá Hopp Reykjavík, og Hopp Reykjavík stærsta, þar ég að fara í mikrofón. Í mækjöfstæðar. Já, bara, við stoppum bara. Ég kem frá Hopp Reykjavík, og Hopp Reykjavík stærsta og sjálfsögðu besta sérleyfi Hopp. Hopp núna stendur á 29 sérleyfi, ég held að prófaskylda hefur opnað í vikunni, en þessi kom í 30 í 8 löndum og var í rauninni hannað og þróað allt á Íslandi af hjá Aranja á sérfræðingum starfsþróun og það eigendurnir undan það í dag. Ég tala núna út frá Hopp Reykjavík og öll gögn sem eru hér, ég tala og sýni öll komin frá Hopp Reykjavík, ekki heimtinni. Við erum sem sagt 30 ára og erum búin að fara úr 60 skútum í rúmlega 3000. Við erum komin núna með 18 deilubíla, við byrjuðum með 10 og erum að stefna 50 bíla í lok mars. Ég mun fara aðeins yfir bara gagnaöryggi og gögnin okkar, svona hvaðan þeir koma, og svo gaman að fá að sýna eitthvað sem að vinnum alltaf dag, en ég fyrir örugglega langt út fyrir efnið og þið bara verða að þola það, og svona hvað tækifæri í gögnunum, og kannski bara eftir inn á fyrirlestur finnum við fullt af týndu gögnum sem að vonandi hægt að nýta. Við verðmæti gögnum okkar. Það náttúrulega 1000 ferðir og 1000 ferða farnar alla daga, hjólandi og akandi, og erfitt að vita svona hvert fólk að fara, en málið að við hjá Hopp, við nákvæmlega vitum hvert fólk að fara. Við eigum alveg gríðarlegt safn af ferðupplýsingum ferðir einstaklinga og bara hvaða leið farin og hvað hraða hún farin og hvað hún stoppaði og hvert hún var heitið og hvað hún endar og jafnvel hvað veðurskilyrðum og allt það, og við náttúrulega notum þessa göngustíga, hjólastíga og göturnar og vegakerfi allt saman fyrir okkar notendur. Þessar upplýsingar eru náttúrulega gríðarleg verðmæti, en líka einnig hræðilegt að það enda og komast undir rangar hendur. Þannig að við erum svona
fókusum mikið á viðkvæmni gögnunum okkar einnig. Og Hopp hefur þróað bæði sinn API-hugbúnað og svo einnig erum við með software controller, þannig að allt flæði gagna og öll stjórnun á farartækjum fer í gegnum okkar eigin netþjóna sem eru hýst í skýjaþjónustu sem gætir helsta öryggis. Þannig að gögnin okkar og hver sem eru aðgang að þeim bara algjörlega stýrt frá okkur og það fær þau engin og það hefur engin aðgang að þeim nema Hopp. Við vitum ekkert hvernig þetta nákvæmlega með aðra en samkeppnin okkar og aðra en þeir væntanlega leigja búnað frá þriðja aðila, þannig að gögnin getur verið annars staðar en hjá Hopp eru allavega nærfélag bara hjá Hopp. Við dreifum þeim aldrei nema á réttan hátt, þannig að við höfum náttúrulega afhent þessi ópersónugreinanlegu ferðagögn til rannsókna til Eflu og sjálfsögðu deilum við gögnum með Reykjavíkurborg, en Reykjavíkurborg er einu sveitarfélagi sem óskar eftir gögnum frá okkur. Garðabær og Hafnarfjörður gera það ekki, en ykkur þaðan hér, það bara hvet ég ykkur til að fá gögn, því þetta eru greiðlega merkilegar upplýsingar. Þannig að bara svona aðeins Hopp og til að því mig langar að setja svolítið mikið í samhengi allar þessar ferðir sem eru að fara og allir þessi mikla notkun sem er hjá okkur. Og ég tók í gær út úr, þetta er rauninni bara síðustu 3 ár hjá bara Hopp Reykjavík. Notendur Hopp í heildina er komin yfir 375.000, en Hopp Reykjavík á óbúslega stórum part af öllum gögnum sem Hopp þetta með. Og ég tók út í gær að gamni frá 1. júní til 31. nóvember og það eru 8.043 ferðir sem farnir eru á dag og það tók ég út menningarnótt, því að menningarnótt píkaði upp í 18.000 minnir mig og það eru 4.835 notendur sem fara þessar ferðir á hverjum einasta degi. Og þetta er bara gríðarlegur fjöldi, við erum ekki saman við. Og okkur langar alltaf að koma því frá, það er mikið fjöldi. Og svona aðeins þess að fá að sýna ykkur hvað þessi gögn öll sem eru nauðsynleg. Þú veist, við fórum úr 60 skútum í 3.000, við erum með 18 deilubíla og svo erum við með 10 þjónustubíla, við vaktir allan sólarhringinn, við erum með yfir 50 starfsmenn og öll þessi gögn og þessi snjöllu raungögn sem koma náttúrulega til okkur bara hver einustu sekundu það sem við reiðum á, við getum ekki verið með einhver pappisýðilitum fjölda hjóla og fjölda ferða. Þannig hérna sjáum við bara svona aðeins að gefa ykkur innsýn og á myndinni til vinstri þá sjáum við í rauninni bara stöðuna sem hún var í gær, bara screenshotað í símann í gær, eða borgumundar screenshotað í símann í gær og við sjáum að þessar rafskútur þurfa sér að sinna að fá ákveðið gæðeftirlit akkúrat á þessari stundu, staðar á prósentunum, þess að þurfa að fara inn í einhvers konar viðhald eða jafnvel gera viðhaldið á daginn. Svo sjáum við þjónustubílinn okkar, við getum ítt á þjónustubílana, séð hver í þeim, þá vitum við hvernig vita og hvað viðkomandi að gera. Við sjáum erum svo líka með alls konar dagsbirtu, því allar þessar upplýsingar koma svo saman í svo heildar yfirlit og þá getum við séð nákvæmlega öll issue sem eru á öllum rafskútum, allt frá hvort það vant á það limmiða eða hvort að þurfi að gera mótor niður. Þannig að við erum með rosalega miklu sögu. Og svona hvaðan gögnin að koma, þau eru náttúrulega sjálfsögð að koma fyrst og fremst frá farartækjunum sjálfum og svo auðvitað notendunum sem að nota farartækin. Og við náttúrulega aðeins að grópa okkur, fyrst að Teslan inn í flóttan, borgargötuna í vikunni. Ég að jafna mig andlega, næstu lagi, ótrúlega stolt af þessu. Teslan mun koma svakalega sterk inn sem farartæki vegna þess að hún hefur náttúrulega óbúslega mikla frægni. Notendur geta hlaðið hana sjálfur, mikil öryggisbúnaður og fleira, þannig að það er rosalega spennandi að fylgjast með því. Aðeins að fá að kýra þetta. Allt í lagi, ég hef bara. Þannig Hopp heldur út þessi IoT-drifnu rafskútum og rafbílum og farartækin eru tengd netþjónum Hopp og senda stöðugt streymi gagna. IoT-unum svo stjórnað af hugbúnaðarstýringunni og sem Hopp hannaði allar frá grunni, allir hugbúnaðar Hopp hannaðir hér. Farartækin svo útbúin sem skinnirum sem við listum og geymum sem eru gír og GPS, hröðunin, hita, batteristað, battería svo eitthvað sem nefnt. Og svo tínum við þessi gögn saman og búum til þessi kort til dæmis eins og við sýndum ykkur áðan. Og við sjáum í rauninni allt bara notendaskráður á farartæki og svo ef farartæki ekki búið að skráða notanda og það fyrir út fyrir svæði, þá væntanlega verið að stela farartækin og þá getum við alveg að taka það. En við erum með rosalega miklar upplýsingar. Og svo bara til að sýna ykkur aðeins að þá erum við með líka bara hvert einasta farartæki og bara allt sem gerist við það farartæki. Við vitum nákvæmlega kílómetrum sem við farið, við vitum nákvæmlega ferðina sem við farið, við vitum nákvæmlega hvað notendur og allt ferðir hvers notenda á þessu ákveðnu farartæki, alla sögu, allt gæðaeftirlit farartækisins inn í hugbúnaðinum, við vitum nákvæmlega hver kom að því, hver skipti batteri á því
hvaða starfsmaður, hvar á verkstæðinu, hvaða varahlutur fór, það er bara allt varðandi farartækin eru bara lokkuð inn í hugbúnaðinum. Og svo náttúrulega við utan með eitthvað svona dashboard sem ég endurlýsti svona 3 tíma á dag. Og þetta var tekið í gær, klukkan eitthvað svona 2 held ég. Þá vorum við búin að fara 643 ferðir, bara á rafskútunum, bílarnir ekki inn í. Þannig við erum komið 17 ára ferðir sem af október, janúar segi ég. Við vitum nákvæmlega hversu margar eru núna í ákveðnu maintenance-ferli og þú veist, við erum núna alltaf að geyma. Það er bara 100.000 skútur út á götu, 2.000 skútur eru í geymslu og það eru alls konar yfirhamning og annað. Allt svona yfirsýn eru rauninni alltaf opin á svona dashboardi. Síðan náttúrulega bara erum við með símann og allir starfsmenn bara við þessu símann og öll gögnin koma bara stanslegt upp þar inn í appið okkar og við köllum fram með filterum þar sem hverju upplýsingar sem við þurfum að fá og sjá. Og hér til dæmis getum við tekið fram þær skútur sem eru út á götu sem eru bilaðar og hér til dæmis þar sem einhver hefur tilkynnt illalaga skútu og einnig skútafellur. Þá erum við líka með filter fyrir það og þetta eru sem starfsfólki okkar, alla sólarhringinn alltaf bara vinnur eftir og er með opið. En svo kannski svona aðal skemmtilegasta sem að mig langaði svona að nota hér að sýna. Það er í rauninni hvernig við byggjum allar ákvarðanir okkar út frá gögnunum. Þetta er í rauninni hagstofnkort okkar sem sýnir eftirspurnina og líka hvar eru ómargar og hvar vantar skútur. Rauðsvæði sýna hvar vantar skútur og bláasvæði sýna hvar eru ómargar skútur. Og ég tek þetta kort, þetta er í svo gamalt kort. Og ég var reyndi að geta ekki skrifa út í hérna. Ég var alltaf mínus tíma, ekki? Ég er ekki að telja en ég var alveg skammuð, ég ætti alls ekki að nota þessu mynd og var alls ekki nógu góð og allt það, ég ætla samt að nýta hana vegna svo sýnir svo mikið. Hér er sem bara kort, hitakort, allt alltaf appið er opnað. Þetta kort sýnir bara nákvæmlega að svona byggðum við upp þjónustusvæði okkar þegar við stækkuðum 2000. Við sáum það eftirspurnin var miklu meira í Kópavogi og Garðabæ Hafnarfirði og við þurftum frekar að opna hingað heldur en nokkurn tímann Grafavogi og Árbæ sem við síðan gerðum í fyrra. En öll gögn og líka núna þegar við erum að loka svæðum eftir veturinn skall svona harkalega á okkur að þá er það byggt á gögnum hvar við ferðum. Við erum ekki bara með skútun út á götu og hafa út á götu, við erum ekki bara út á götu til að sinna notendarum okkar og það er ástæða fyrir það er úti á götu. Og þannig að þegar maður ber saman kortin hérna þá segir maður bara nákvæmlega hvernig svæðin voru búin til. Hvernig er ég á tíma? Góð en þá, ok, gott. Og svo er það náttúrulega þessi gögn, farartækin safnið öllum þessu gögnum inn í okkar gagnagrunn, svo er náttúrulega notendurnir okkar sem að keyra og nota farartækin og allt það, en gögn notendur, það bara hefur verið stefna Hopp frá upphafi að vera ekki að safna ótrúlega gögnum notendur. Við erum ekki þannig fyrirtæki, við erum samgöngufyrirtæki og fókusum notenda með upplifun, þannig að þú átt að vera fljótur að geta skráðið inn í appið. Við hefðum náttúrulega geta bara óskað eftir öllu og bara mjólka fólk á upplýsingum, við erum ekki að gera það. Þannig í rauninni þegar við vorum bara með skútuna, það voru bara með símanúmer og kortupplýsingar og svo núna með bílana, þá er alltaf sjálfsög komin í ökuskírteinin, þannig við erum með meiri upplýsingar notendur. Og það er mjög mikilvægt að við deilum aldrei þessum upplýsingum með notendunum og við myndum aldrei gefa frá okkur upplýsingar varðandi notendur, heldur alltaf varðandi ferðir og ferðahegðun og það ópersónulega greinanlega gögn. Og þá komum við kannski bara pínu að því sem mest spennandi er að ræða og það er eru tækifæri í gögnunum okkar og hvaða tækifæri sjáu þið og ég hlakka til að fá umræðurnar eftir þegar þið sjáu örugglega miklu meira heldur en að ég sé og núna kannski tekið þetta svolítið út frá mínu persónulega ekki út frá Hopp bara á því að starfandi núna 1,5 ár sem framkvæmdastjóri Hopp Reykjavíkur að það er með öllum þessum ferðagögnum og að greina ferðahegðun og greina það hvert fólk er að fara og allt þetta að þá bara, hversu mikið getum við nota gögnum bara eins og niður í borgarskipulag hversu mikið getum við nota gögnum bara hversu mikið geta reyti nota gögnum bara að endurskipuleggja kringlusvæðið hversu mikið getum við nota gögnin okkar bara í rósi hreinlega, þetta er ekki náttúrulega rósi þú veist þegar við erum að setja ákveðna gangstétt í forgang getur verið að við myndum hreinlega þurfa að endurskipuleggja hjólastíga
og bæta þeim við öðruvísi heldur en ef við varum með þessi gögn, heldur en gert núna því það sést einhvers konar ferðahegðun að þessar gangsetjendum meira áleið. Það getur verið. Og þá komum við líka bara að því að fyrir mér eru stígarnir bara alltaf litlir, nú ég fann að koma svona kargóhjóli, ég tek bara ógeðslega mikið pláss, en ég fann að fá svona auga og svona risa kargóhjóli og ég held bara farartækið eftir að koma svo hratt fram, eftir að fjölga svo mikið, rafskotan alltaf nýsköpun og svo koma all hinu fyrirtæki sem nýsköpun. Þannig ég tel að það sé svo mikilvægt að við förum að safna upplýsingum líka rafskotuna. Og í framhaldi af þessu, allt sem að tækifæri sem við sjáum í gögnunum okkar, sem ég vona að hér inni verði, kalla til okkar, því að það er engin munur á gögnunum okkar sem Strava var að sýna áðan. Við bara því miður ekki komið tólið til að taka þær fram, en þau eru í gagnagrunnum. Og þannig að það en það sem að skiptir mig mestu máli, það er að við förum að taka í rauninni ferðir. Wow, hvað kostaði þessi glæra? Ég átti svo ekki geta leita úr henni. Og ekki svona þessi, svo kom mér. En við þetta gamli bara tókum út í gær. Sjáum kannski ef þú finnur gestalista. Ég var stundar sko. Og það var svo vel út á myndiglegur. En við tókum þessi jú, þetta er PowerPoint. Það skýtir ekki máli, þetta er semst heljararnir á Suðurlandsbraut og Sæbraut. Þessi heljar sem við tókum bara gögnin úr Borgarfjörðsjá og svo tókum við út úr okkar gögnum hversu margar ferðir fór Hopp akkurat á þessum svæðum. Og við erum að hanga í svo 30 upp í 44% af hjólandi á þessum punktum. En það er aldrei talað okkur samt, rafskútuna. Það er bara talað hjólandi gangandi og hvað rafskútan er slæm og hvað hún er vond og hvað hún er mikið fyrir og hvað við erum að gera óbúslega mikið slæmt. Og það er oft fókusinn, en það er svo óbúslega margt gott að gerast. Við erum farin að vera á þessum teljurum 40% af gögnum, 30% af ferðunum, bara af hjólinn, svo vitum við náttúrulega nákvæmlega hvort rafskúta sé hjólandi eða gangandi, en ef einhver skúta fer gangandi megin þá vitum við ekki alveg, þannig að það er svo mikilvægt að fyrir að safna þessum gögnum. Það hlýtur að gagnast okkur öllum, því við þurfum að breyta þessari borg, við þurfum að taka bílahegðunina út og rafskútan er búin að breyta og við vitum, hún er búin að fá fullt af fólki til þess að hætta að setja sig við bílinn sinna á morgnana og kaupa sér jafnvel reiðhjól og rafmagnshjól og allt þetta. Þannig að þessi stórkostlega glæra því bara fáið ekki glæra. Já, hún er. Og líka bara varðandi þessu bara fyrir mig persónulega þess sem að ég lét út mér einhvern tímann og ég stend við það að eitt slys á mikið, hún er alveg ítrekka mitt á að hafa sagt að þá er náttúrulega slysið hræðilegt og það er náttúrulega hræðilegt að setja á umferðarþingi hjá Samgöngustofu það sem að bara, þetta bara tekur engan enda, þetta er bara hræðilegt. Og þetta er í álverðinu að sagt svona og bara, þetta endar bara upp í, þetta er 131 aðili og þetta bara endar upp í. Og það er hræðilegt, slysið er hræðilegt. En það sem þetta tekið með, að hún var ekki til hér, rafskútan. Hún er að fara milljónir ferða og 20.000 notenda. Þannig að gögnin er aldrei sett í samhengi og það skiptir miklu máli að setja í samhengi. Það er bara að tæpa. Það er rafskúta, það kemur bara eitthvað annað, því við banna það. Og svo af þessum 131 þá voru eitthvað 24% á djamtíma. Og það eru 8% ferða Hopp sem fara til tíma. Og því það er þetta að segja ferðir Hopp hérna, en það er ekki þetta að segja ferðir allar sem voru bara á einskútum og allt þetta. Þannig að ég tel að það eru gríðarleg verðmæti þarna í svo gögnum. Og svo var Hopp að ganga í samtök sem sagt Make Mobility for Europe og þá eru gögnin sett upp með líka glærum. Og þá eru gögnin sett upp alltaf öðruvísi þar sem talað slys á 1.000.000 kílómetra og það er alltaf talað líka ferðir. Og ég er ekki að draga úr alvarleika slysa með því að taka þetta yfir, bara alls ekki. Það er bara alltaf mikið að slysum. En við getum kannski stoppað eitthvað af þessu slysum að gögnin okkar sýna föll. Við vitum hvað slysið eru, kannski sama slysið að gerast aftur á svona stað. Við sjáum það í okkur. Þannig það er mjög merkilegt. Þannig að ég tel og ég vona eitthvað að sjáu að það er fullt af týndu gögnum hjá Hopp sem hægt var að nota. Og bara vona núna í umræðunum að þið spyrjið, og ég er með alveg aðstoð sko, gagna aðstoð hérna í salnum, ég þarf ekki að svara ykkur og svo veit ég að líka hérna þessi hjálpum og kynningur ykkur fleiri hér, þannig að við getum alltaf svara. Við höfum ekki nóg að trúa þér.
því miður. Mér sástu glærinu mína. Talaðu fyrir þetta var svona ótrúlega áhugavert. Ég sé að það strax komin hendur á loft. Alexandra Píl aftur hérna, bara fyrir síðast. Ég finnst bara rétt spyrja, ég ætla ekki að einloka spurningatíma hérna. Og ég veit að við erum að fá gögn frá ykkur, en ég held að við værum einmitt mjög áhugasöm svona bara frekar nánar upplýsingar hvar að verða slys og hvernig getum skoðað það inn í bara okkar umferðaröryggisáætlun. Þannig að það bara, ef þið eruð ekki að eiga það samtal við okkar fólk, þá endilega bara skulum við reyna að eiga það. Við eigum rosa gott samtal við Öskir, ég þú segir bara Öskir, það var sérstaklega samgönguleg. Þannig að sjálfsögðu við til að skoða, við myndum aldrei neitt því. Algjörlega, ég bara tjekka á það væri örugglega verið að því ég veit að við erum að fá greiningar frá okkur á bara sérhættinni og svona, en bara nákvæma, hér hættustaður eitthvað dæmi væri líka gagnlegt sko. Við getum bara orðið ábendingar. Til dæmis. Eða mögulega, en annað líka að þið erum með Hopp bíla, veit sem ég hef verið að pæla upp á síðkastið stórir eigendur að bílaleigubílum og deilibílum. Hvernig þau eru að haga sér varðandi til dæmis nagladekk og jafnvel þá bara hvort að það sé út af tryggingaumhverfinu eða þannig, en við höfum verið að reyna að sjá hvernig við getum beitt okkur fyrir því að þessi svona stóri aðalar sem er að koma inn með marga bíla á markaðinn, að þeir séu frekar að nota hafgörna eða hartfélagdekk heldur en nagladekk, hvernig eru þið? Sko við getum líka bara tala frá Hopp-bílur sem er samstarfsverkefni við Feldur, bílaakureyrar, og við notum ekki nagladekk. Við notum ekki nagladekk heldur á þjónustubílan okkar, en við settum undir einn þjónustubíl og ég gerði það í skjólinu nætur, vegna þess að sá bíl fór bara í Hafnarfjörð og annars staðar. Hann er rauninni bara geymdur á að það er ekki að hálka, við notum hann ekki. En samkvæmt fyrir deilubílana, það er engin deilubíl á nagladekkjum. Ég hef aldrei vitað til þess að Höldur sé að setja nagladekk á sína bíla, þeir hafa aldrei boðið okkur og við höfum ekki sem við þegið það. En ég held að bílaakurar nota ekki nagladekk. Bara að spyrja sko. Já, mér ætla að stoppa umræðan nagladekk hérna. Sorry að afvega umræðan. Allt í góðu. Fleiri spurningar? Byrja nefst. Þið nýttu gögnin til þess að þið ákveðu ný svæði eins og í Grafarholti og hvað var það? Árbæ. Já. Var ekki lokað fyrir Hopp þangað? Var ekki takmarkun? Nei, í júní, lok júní, byrjun júlí í fyrra, opnuðu við Grafarvogi og allt höfuðborgarsvæði fyrir utan Mosfellsbæ. Já, þið skilgreindu svæðin eftir að þau voru búin að opna á þessi fjarlæðar? Nei, við opnum svæðið og þá geta skúturnar farið þangað. Ertu að meina að séu svona rauð svæði á kortinu sem þú heldur að séu að stoppa? En ég er að fiska eftir hvernig það komið í Mosfellsbæ. Mosfellsbæ eiga að koma í lok maí heldur. Þannig við opnum vonandi bara byrjun júní í Mosfellsbæ. Og er það gögn sem sýna það að það sé... Við hefðum opnað í Mosfellsbæ líka jafnt og grá og Árbæ ef við hefðum brátt fyrir skútur. Þið sem áður skútir á jaðrinu. Já. Ef ég myndi opna appið sem þetta í Mosfellsbæ alveg fullið þá myndi kannski... Það er flott. Við hefðum fyrir löngu síðan opnað í Mosfellsbæ og við hefðum bara átt skútur. En það kostar og þetta kostar og við erum bara þryggja þannig við erum bara að reyna að vaxa. Við lokuðum svæðunum út frá þessum gögnum en það fullt af notendur sem við vildi ekki loka þessum svæðum. Kristinn, hvað næstu? Já, frábært, þetta gaman að sjá þetta og það er alveg klárlega upplýsingarna sem við getum nýtt okkur við. Ábendingar sem ég kannski sjá svolítið mikið af að það eru skútur sem eru á stöðum þar sem að fólk vill ekki hafa eru fyrir öðrum. Þannig að það sem er frábært að sjá er unnið úr þessum gögnum og það hjá ykkur og þið myndu senda okkur til Reykjavíkur tillögur að stöðum þar sem að það var að safna skútum saman. Þannig að við getum farið yfir og rýnt hvaða svæði eru til þess fallin að vera vel settir þess að fólk skýri skútum á safnsvæði. Þetta er rosalega einhver spurning. Það á bara að vera skútustæði hjá hverju einasta hjólastæði í borginni. Á meðan Reykjavík þarf á flotanum að halda í örflæðinu og þurfum við bara stæðið allt. Það er bara þannig. Einhver einstæðskili, einasta opinber byggingu hér fyrir utan og allstaðar. Það sem er hjólastæði á að vera skútustæði svo fólk sjáir að það á að leggja við stæði. En er það svona þannig að við erum bara komin í hjólastæði á alla stæði sem við viljum hafa? Nei, en við erum komið að sem völd. Vantar fullt af stöðum og tilkynningar sem þá
segja okkur hvaða staðir eru hentuðir fyrir þetta. Því að við borgarstarfsmennirnir sem erum að fást við þessar athugasemdir, við erum ekki út af mörgum til að sjá þetta. Þannig að það verður frábært að fá okkur það greiningu sem segir hér rosalega mikið af skútum sem að safnast saman, þurfum við að skoða þetta. En ég held að greiningin myndi bara segja okkur, það þurfa að vera skútstæði alls staðar. Það bara í rauninni og ég að fara að setja upp fleiri stæði. Þetta svo góður punktur. Það oft að tala að skúturnar taki kannski meira af strætófarþegum heldur en að taka af bílstjórum. Hafið þið eitthvað skoðað svona í samstarfi við strætó? Bara hitt strætó mjög oft og við erum alltaf að vinna með strætó. Strætó segist ekki sjá. Ég held að leigubílstjórarnir hafi fundið fyrir því þegar rafskúturnar komu. Það styttu ferðirnar milli Hlemm og Austur, bara Hlemminu og Lækjartorg, þær fóru og stuttu ferðirnar fóru. Strætó segist ekki mæla. Ekki þó eitthvað þeim sem ég veitist þetta. Og þeir eru að vinna með okkur og vonandi verða tekið núna fyrir á stjórnarfundi strætó að setja hoppstæði, setja rafskútstæði á allar þessi allstæðar sem hjólastæði við strætóskýli. Við erum aðeins að skríða tíma. Það er bara einn punktur sem ég langar að athygla á. Þetta sem sagði með hvernig gögnin eru sett fram. Og þetta með per ekna hjólaða kílómetra og með við ferðafjölda. Því að umræðan rosalega skökk með þessi slys og látið svolítið eins og reiðhjóla fólk sé vondi gaurinn. Þú skal hlusta bara hjarta. Heyrðu, en þakka þér kærlega fyrir Sömuleiðis, takk fyrir mig. Ég vil bara fá að segja að ég þarf að fara persónulegum ástæðum. Ég gæti ekki breytt læknistíma, en ég stinga á eftir og það er svo dónlegt, en ég mun ekki ná að vera um tíman. Já, ekki mál. Heyrðu, ég að fá komment og það sveitafélög sem sjá Þessu á Faxaflóahafnir, það Friðrik Þór Hjálmarsson sem það frá Skipaumferð. Já, halló, ég heiti Friðrik, ég starfa sem verkefnastjóri í Upplýsingar hérna á Faxaflóahafnir. Takk fyrir að bjóða okkur, rosalega gaman að koma hérna, áhugavert að hlusta á félagsstafna sem eru undan okkur, en Faxaflóahafnir eru kannski svona frábrugðin bæði Strava og Hopp. Það eru fleiri bifreiðaeigendur og rafskútueigendur heldur en bátaeigendur og Faxaflóahafnir eru opinber stofnun, við erum í eigu sveitarfélaga, stærstu hluta Reykjavíkurborgar og við erum höfn, við erum sem sagt starfræk á stöðum innan Faxaflóa. Við erum sem sagt að reka hafnir hérna í Reykjavík, Grundartanga, Akranesi og við erum sem sagt líka með Borgarnes og við erum í eigu þessara sveitarfélaga. Við skiptum Reykjavík upp í svona tvennt, við tölum gömlu höfnina og Sundahöfnina. En skipaumferð, eins og við hugsum hana, ekki, við hugsum hana svolítið öðruvísi. Við erum að fylgjast með skipum sem eru að sigla inn og út til Faxaflóa og við höfum verið svona, við erum eina fyrirtæki á landinu sem eru með hafnarkerfi, Port IT system, þar sem við höldum utan með að vera sögu allra skipa sem að koma inn og þangað til við fara aftur út. Það eitt miðlægt kerfi sem síðan tengt við önnur. Við erum að taka AES-gögn og erum að halda utan allar þær ferðir. Og í þessu hafnarkerfi okkar erum við með gigantískt magn af gögnum og það eiginlega svona, við höfum verið í ákveðinni stafrænni vegferð. Við erum að fara úr mikið af on-prem hjúpbúnaði og við höfum verið að flytja stóra hluta af okkar kerfum í skíumferðið. Áður fyrir var statískt svolítið bara að tekið gögn út úr kerfum, unnið í Excel. Tók kannski einhver tíma að vinna úr þeim, en við höfum verið með aukna mæli að nýta Power BI og ég kannski fer aðeins betur í það eftir. En sem opinber stofnun þá erum við á okkar vefsíðu að gefa út talsvert af tölulegum upplýsingum. Hérna dæmi tölulegar upplýsingar sem við erum með á okkar vefsíðu. Okkar tölfræði meira og minna opinber og opin út á netið. Það svona, ég hugsa samt að við séum mest að skoða þau kannski, en dæmið þetta, við höldum utan tölfræði hvað varðar vöruflutninga, af því að við drökkum vörugjöld fyrir allan sem flutir til og frá Faxaflóa. Þannig í raun og veru aukar af því við eigum rosalega mikið magn af lóðum og hafnarvirkjum og við í raun og veru, þegar við erum að fara í framkvæmdir, stækka hafnarbakka, viðhalda þeim, þá það greitt af þessu vörugjöld sem við raukum. Og til dæmis opinberum við þetta að við erum með tæplega
3 milljón, þess að allt í tonnum, við erum með tæplega 3 milljón tonn flutt inn til okkar árið 2021. Við erum með mun ítarlegri gögn á bakvið, ég veit til dæmis að það voru rúmlega 20.000 tonn af því voru bílar. Við getum kafað ofan í og séð hvaða bílar þetta voru, en gögnin sem við erum að fá hér í formi etisketta frá farmflytjendum og þetta eru sömu gögn og sko tollurinn fær og ég gerir fyllilega ráð fyrir að síðan Hagstofan náttúrulega líka með sambærileg gögn. Þannig að gögn hvað varðar þetta sem við erum að gefa út svona kannski þetta eru sömu gögnin á mörgum stöðum. Það spurning hvort eitthvað sætti gerir því. En svona önnur tölfræði sem við erum líka mikið sem við erum að gefa út og við erum kannski að horfa meira á, þetta eru skemmtiferðaskipin. Og við höfum verið að horfa á þeir eru fjölda skemmtiferðaskipa sem koma til okkar en þessi nálgun okkar að horfa á almenna viðkomu og farþegaskipti, það eitthvað sem við spáum mikið í. Þetta tölunar hér eru verið 23, þetta bara samkvæmt bókunarspjöðu 2023. En fyrir þá sem ekki kannski vita hvað farþegaskipti eru, að þetta svona tiltölulega nýtilkomið, þetta svona gerist í COVID að farþegaskipin bara koma hingað og eru að gera út í það. Þannig að þegar að skemmtiferðaskip koma hingað og komaði með farþega sem að fara frá borði með alla sinn farangur og eru síðan að ferðast innan Reykjavík, landið, en fljúga síðan heim. Nýjir farþegar komið flugi eru á landinu, fara sem borðið skip með sinn farangur og fara annað. Þannig að það gefur augaleið þó að sé ekki kannski búið að fara í nána markaðsgreiningu á akkurat þessum farþegum, en þeir eru að stoppa í landinu, þeir eru að fara á hótel, þeir eru að skila mér meiri peningum inn í íslenska hagkerfi. Það til þess að ítreka líka þá þetta eru fjöldi farþega í farþegaskiptum, þannig að þetta er þróun farþegaskipta farþega. Mjög fljótt á. En við það átti sér stað núna síðastliðið sumar, þá voru í fyrsta skipti með svona litla flugstöð fyrir Skálapakkann. Farþegamiðstöð, köllum við þetta. Þar sem við vorum með landamæraeftirlitið og allt sem til þurfti af því að það allt í einu eftir COVID þið sjáið hlutföllina. Þetta er brotafbrot og langstærsti hlutin af þessu eru bara lítið leiðöngurskip sem eru bara með 100 farþega. En allt í einu springur þetta út og það eru að koma risavaxin farþegaskip sem eru að koma með 2500 farþega kannski einni ferð sem eru bara bein innspýting beint inn frá Skálapakkann. En við erum að sjá, þetta eru fjöldi farþegaskip að aukast en hlutföll þessara farþegaskipta eru að aukast gífurlega. Og við eigum rosalega mikið af gögnum þetta og við fáum alveg niður í þau gögn sem við fáum raunverulega farþegatölu hvers einasta skemmtiferðaskip sem kemur hingað að við vitum þjóðerni allra farþeganna. Við eigum rosalega mikið af gögnum sem við fáum í formi SafeSynnet-skipta sem við sækjum til samsýn. Það er spurning líka í þessu gögnum. Eins og ég segi, við erum að gefa þetta út á vefsíðunni okkar. Við erum mikið að spá og spugla í þessu innanhús, en við eigum sér miklu ítarlegri gögn sem er líka spurning hvort að þetta er svo tíngögn sem hægt er að nýta eitthvað frekar. Síðan náttúrulega eins og við vitum öll, þá menga skip og við höfum gert það í, ég veit ekki hvað mörg árum í þessu hafnarkerfi og þá erum við með alla sögu, allra skipa. Bara þegar kemur það fyrir, allar fæslur, hvað er líkt og lengi og hverju bryggju og við nýtum síðan þessi gögn með aðstoð sérfræðinga að reikna út losun koltvíoxíðs allra skipa innan Faxaflóa. Og hérna erum við með gögn frá 2017 til 2021, þetta er skipt eftir tegundum skipa og þetta er enn áttur í tonnum. Við erum líka kannski frábæri öðru, við horfum mjög lítið á kíló, við erum alfarið í tonnum. Af því að við viljum náttúrulega vera að monitora þetta. Við viljum í raun og veru minnka þetta hverju ári. Við erum búin að vera núna í stórum fösum í landtengingum. Við erum að taka upp landtengingar fyrir smærri skemmtiferðaskip á Faxaflóa næsta sumar og stefnum á síðan stærra. Af því að þetta er náttúrulega, við vitum það svo sem öll, skemmtiferðaskip, þau eru þarna svona nokkurn veginn á par við flutningaskip hérna. En það er að hafa í huga að farþegaskipin eru að koma til okkar
yfir sísunið, 3-4 mánuði meðan flutningaskipin að koma alltaf. Og það er svona ýmis tölfræði í þessum skipakomum, eins og nú veit ég til dæmis að því ég vinn í gögnunum, ég er allan daginn að vinna í mælaborðum og kafa í gögnin og þess við störfum við Tryggvagötu, ég bý út í sveit inn í Kópavogi. Ég forðast að fara á Sæbrautina á mánudögum og þriðjudögum af því ég veit að þá eru öll flutningaskipin ný til komin og ég veit að það eru rosalega mikið af gámabílum að fara inn á Sæbrautina sem tíma. Mun meiri heldur en á 50 og 40 þegar þau eru farin eða búið að ganga frá þessu. Það er þetta. Við vitum öll þessi gögn. Við fórum í massífa greiningavinnu með Drúri núna árið 2021 þar sem vorum að rannsaka nýtingu á gámasvæðum innan Faxaflóa. Þetta er mikið magn sem við verðum að flytja inn. Þannig að við vitum þegar eitt flutningaskip kemur, það kom hingað, það kom inn í Sundahöfn þennan dag klukkan þetta, ferinn á fimmtudag þangað þetta. Þannig eins og ég segi, við eigum öll þessi gögn, það er bara spurning hvað þið viljið vita og hvernig þið getið nýtt ykkur það. Þannig en yfir í Power BI, þetta er Magnaður Þór. Stærsti hluti Faxaflóahafna er hafnarþjónustan okkar. Það er bæði að taka við endum allir þeir skipin sem koma, en við eigum síðan 3 dráttarbáta. Og fyrir einhver sem þekki ekki að það sem að dráttarbátarnir okkar gera er að þeir sigla annars vegar með lóðsa um borð í skipin og í raun og veru bara leggja skipunum og taka þau frá bryggju. Og hins vegar hjálpaði miklu bryggju því að þessi skip eru oft mjög flinki að sigla á úthafinu en þegar það kemur að því að þurfa að taka beygjur og komast upp á bryggju þá er það svona kannski að servera. En við letum smíða nýjan dráttarbát fyrir okkur, Magna, sem er þvílíkt öflugur og er í mikilli notkun í erfið verkefni. Og báturinn smíðar á daginn og í samstarfi við þá að aðalvélarnar, allir búnaðurinn í skipinu, hann er konstantli að mata upplýsingar upp til skipstjórans. Þannig að öll þau gögn sem ég er að fara að útskýra þetta fyrir ykkur eru birtast inn á live. En það sem við gerðum að það eru settir IoT-nemar vélarnar. Þannig að öll þessi gögn sem eru að flæða upp til skipstjórans eru á sama tíma að flæða út í gagnagrunn. Og það sem ég er búinn að velja hér þetta er bara núna desembermánuður síðastliðinn. Þetta er svona kort þar sem við sjáum allar ferðir Magna yfir þetta tímabil. Þetta eru 16 ferðir, 15 operation. Operation eru skilgreind eftir verkefni. Það er að nota AES staðsetningabúnaður til þess að pinpointa fyrir hvaða skipi verða að þjónusta. Þá er komið operation. Aðalvélin á Magna fór með 11.565 lítra af olíu í desembermánuði. Og það er svona, ég fer ekki með þetta á minni kíu á einu mánuði. Þetta eru 41.476 kíló af koltvíoxíð sem Magni er að losa þarna í þessu mánuði. Og það sem við verðum að nýta þetta mælaborði í, bæði bara hvað var að stjórnina líka með okkar starfsmönnum sem eru að vinna á bátunum, að það er að skoða ekki bara olíunotkun, heldur olíunýtnum. Við skilgreinum, við hugsum líka ekki í kílómetrum, við hugsum í sjómílum, en okkar target á Magna er að hann á að vera að eyða 21 lítra á aðalvélunum per sjómílu í siglingu. Öll þessi tölfræði er einfald, hún er bara út frá siglingu, af því að í sigling er eitthvað sem getur haft áhrif á. Þegar að menni eru í vinnu, það er verið að tosa skip, það er verið að ýta skipi, þá er öryggi númer 1, 2 og 3. Við getum ekki bara að skylda menn til þess að vera grænir þegar það eru 100 milljóna eða líf í húfi. Þetta er rosalega dýnamískt og flott mælaborð, en ég er bara með snippa þessu, þannig að við ætlum að kafa þess dýpra. Því að síðan erum við með þetta næst. Þetta hérna view. Hér erum við að horfa á 13. desember 2022 hjá Magna inn í þessu mánuði. Þannig að hér erum við að horfa á í raun og veru hlutfallslega allir sá tími þar sem hann var í siglingu, hversu stórt hlutfall var hann optimal. Hann var akkurat í grein eða þannig. Og þín að það sjá hér, þetta er svona gögn sem við nokkurn veginn vitum. Magni er á target þegar hann er á svona upp undir 8 nútum upp að 9. Ef hann er að fara hægt, þá er hann eða mikið. Ef hann er að fara hratt, þá er hann mikið. Og hérna er í raun og veru bara, þetta eru bara fatabúndar. Þetta er hvert einasta inngrip þarna, er raun og veru hvert einasta data entry í straumnum þennan daginn.
Og við sjáum að þennan daginn þá voru aðalvélarnar að eyða 19,5 lítra per sjómílu, sem við erum bara nokkuð ánægðir með. Og ef við komum svo enda dýpra, þetta gögn sem okkur finnst rosalega áhugavert, en það spurning hvað öðrum finnst. Okkur finnst rosalega massi gerir rosalega áhugavert, en það svona spurning hvað þetta kannski hefur, hvað tilgangi þetta getur þjónað öðrum, en þetta svona í takt við það sem við höfum verið að gera. Við erum að færa allt saman við erum í stórri stafrænni vegferð. Við viljum að öll gögnun okkar séu opin, aðgengileg og meira prósessu þannig hún aðstöðum. Áfram við 13. desember að þetta sem sagt eina verkefni í Magna þennan daginn. Hann siglir hérna úr gömlu ömrunni frá Austurbakka og hann að hjálpa hérna skipinu Tetis komast inn í Straumsvík. Þetta operation tekur 252 mínútur. Hann á 18,55 lítrum per sjómílu hérna. Hann undir takið. Hér erum við að horfa á, eins og ég segi, þetta rosalega dýnamískt, maður getur hérna ítt á allt, hitt og þetta og þá svona breytist allt. En þetta svona það sem við erum sjálf að skoða, við erum að taka retrospektífli með okkur mönnum þegar það verður eitthvað anomalies. En í 90% tilvika þá okkar menn eru mjög færir og þeir eru ákveður. Samhliða þessu, sem ég reyndar tók ekki með í dag, það sem við höfum verið líka að stúdera fyrir hvert operation, hvað hefði þurft mikið af kílóvattstundum til þess að dráttarbáturinn geti verið á rafmagn, hvað hefði tekið langan tíma að hlaða hann og hvað þyrfti til þannig að batterið myndi duga í það verkefni. Allavega, það svona kannski önnur tölfræði sem við erum opinbera og spáspauklið í. Við erum að reka einn loftgæðamæli inn á Laugarnesi sem inn á loftgæða.is og við setjum hann upp út á Laugarnesi af því að hann við Skálabakka af því að síðan við hefum eftir að þetta verið kýrað út í næstu viku í skýrslu. Við fengum sérfræðingar til þess að aðstoða okkur við að prósessa þessi gögn. Þar sem við vorum að mæla súlfúr, bifrík og NOx í allt sumar og bera saman við önnur tímabil út á Laugarnesi þegar það voru skip við Skálabakka til þess að sjá hvort að skemmtiferðaskipin sjáðu ekki neitt. Ég vil bara En af því við vitum bara einfaldlega að rannsaka hvort að skemmtiferðaskipin væri að hafa áhrif á þetta. Niðurstaðan svo að við vorum ekki að fara yfir nein viðmið þegar skemmtiferðaskipin voru. Og það bara gott að blessa. En síðan erum við líka að reka þó nokkuð mikið magna veðurstöðum. Það sagt þetta hérna snitt frá með veðurvef sem aðgengilegur af heimasíðunni okkar. Það við erum með á öllum okkar svæðum, við erum með á Akranesi, Borgarnesi, við erum með á mjög mörgum stöðum í Reykjavík, þar sem við erum þá að horfa svolítið á, við erum að bera saman sjávarhæð við flóðtöflu, við erum með vindhraða, kviður, vindátt, lofthita, loftþrýsting og sjávarhita. Og þessi gögn að spóla endalaust oft aftur í tímann. Enn og aftur, við hefum rosalega mikið af gögnum. Við nýtum þau fyrir okkur, við setjum út, en það svona spurning, hvaða marki hægt að nýta þau? Það alveg mín spurning til ykkar. Hvað viljið þið vita? Af því að þetta eins og ég sýndi ykkur áðan með farþegaskipin, að langstærsti hluti að koma langstærsti hluti í farþegaskipana og farþegana og farþegan í farþegaskiptum, þeir að koma inn á Skálabakka, inn í þennan terminal okkar. Það rosalega innspýting að það birtist allt í einu 3000 manns þarna á bakkanum og með töskurnar sínar og að komast á hótelið eða hvað það sko. Þannig að og við vitum nákvæmlega hvernig þau koma og hvernig þau ætla að fara og hvort þau séu frá Þýskalandi eða Bandaríkjunum, það kannski skiptir ekki máli. En það þarf ekki að vera lengur af mér. Þannig að ef það einhverjar spurningar, einhverjar pælingar. Ég held að við höfum öll lært mikið dagsins, farþegar skipta farþegar. Farþegar skipta farþegar. Ég ætti að orðið bílar og bílar. Ég segi bara sveinbreytum, ég var alltaf að spyrja mig. En allavega, þetta aftur bara mjög áhugaverð gögn og gaman að ekki stænt með þessu. Auðvitað það maður sé eitthvað þessu í fyrir samhengi á öðru, en ég velti fyrir mér eitthvað, þið með betri sundurliðum til dæmis á kolefnislosun per skip, per komu, þetta mjög stór og miklu þarfir og eitthvað svoleiðis,
En maður svona velti fyrir sér sko, fyrst og lagi hverju skipin eru beinlínis að skila af sér í hagkerfi þjóðarinnar og borgarinnar. Ég hef heyrt að ferðamaður í farþegaskipi eyði að meðaltali $25 í landi sem að ef það er satt þá er það frekar lágt miðað við kolefnislosunina og innviðina sem þeir setjum upp fyrir þau. Já, það er náttúrulega sko, ástæðan fyrir að við höfum verið að taka þessu fagnandi með farþegaskiptin. Af því að þessi farþegar sem komið með farþegaskipunum ekki í farþegaskiptum, að þeir fara borð í svona rútu og þeir taka sem gullna hring og fara aftur baka borð, borða sér mat í skemmtiferðaskipinu og koma sér ekkert aftur. En þessi farþegar í farþegaskiptunum, þá eftir að ég veit að það liggur fyrir að það er í markaðsgreiningu, það hefur aldrei verið framkvæmd almennileg greining á þessum farþegum hérna innanlands nýlega. Það eru til eldri rannsóknir frá Danmörku og eitthvað sem ég hef gluggað í, en þeir farþegar eru að eyða talsverðu magni af peningum og það er í raun og veru því smærra sem farþegaskipið nánast og því meiri peningum með þeirra því að það eru dýrari ferðir. En það eru farþegar sem þeir koma bara, það er bara nákvæmlega eins og farþegi sem kemur í raun og veru frá flugstöðum. Hann kemur bara með sína ferðartösku og síðan eru þau í flestum tilfellum að fara að gista sína á hótel og raun og veru eyða tíma á landinu. En með bara koltvíoxíðlosun, þetta er bara snitt úr útstreymisbókhaldinu okkar fyrir 2001. Hún er aðgengileg á vefsíðunni okkar undir tölulegar upplýsingar, útstreymisbókhald og það getið að setja alveg aftur til 1917 en það er mjög ítarlegt Ísland og það er tekið fyrir á öllum hafnarsvæðum hvað koma mörg skip og eftir stærðum og allt saman. Það er bara þetta eindreið til að bara lesa hana og við getum alltaf heilt í okkur. Man regna yfir það tölvupóstum þetta. Bara endilega, ég elska gögn, ég vinn við að vinna í gögnum. Ég held ég verði við maður að skríða yfir áhersluðina. Þannig að takk fyrir kjærlega, það var mjög áhuga. Við erum alltaf 5 mínútur í kaffili en við höfum eitt erindi eftir en við följum eftir áætlun. Við ætlum að hlusta á erindi frá Ragnar Heiðar Þrastarson. Öll gögnin hjá við. Kannski bara glemma. Já, komið sæl, ég skal bara byrja, ég heiti Ragnar, gaman að koma hérna og hitta ykkur. Ég er landfræðingur og með framhaldsnám í landupplýsingafræði og ég tók mitt framhaldsnám í New York og þá var ég myndið að vinna með hjólagögn úr deilihjólakerfi sem var þar, sem heit Citybike og þetta. Mjög gaman að koma hingað nokkrum árum seinna og sjá að þessi komið svona lifandi gögn eins og ég var að vinna með þarna 2014. Og spennandi tímar fyrir gagnafólki. Það opnast þetta. Það er náttúrulega fljótur en ég ekki hafa ykkur gampið. Þetta er ekki þér að kenna. Þetta er síðast að tala ógeðslega. Þú að vera líka smá tölvubrasla á okkur. Svona það tölvumennir eru veikir. Það tölvu bólkið. Líka bætti við svona áhugaverður punktur með, það var aðeins verið að tala Strava hérna áðan, mátti Strava hitakort. Ég veit ekki hvort þið hafið skoðað, en við á Veðurstofunni höfum notað þetta Strava hitakort, reyndar ekki innan þéttbýlismarka, heldur út í mörkinni í tengslum við bara náttúru og sjá bara hvar fólk að fara nálægt eldfjöllum, skriðusvæðum, jöklum og svo framvegis. Þetta er mjög öflugt af því að þetta gefur svo góð innsýn í bara því að fólk eins og það bara þetta segja því að það lappar einhver einn á stað, einhver einn bíl og það fara bara allir nákvæmlega sömu leið og það sé alls ekki bestu leið. Þannig að þannig að ég er bara örlítið mig, ég er svona, ég í fyrst og fremst til kort og hef mjög gaman að kortum. Ég gerði það með sérstökum kortaforritum sem við köllum stundum GIS-forrit, en ég er líka í auknum mæli farin að skrifa kóða, búa til þjónustur og nota kóða til þess að vinna mín gögn. Og það er bara svona trendið í þessu. Aðeins Veðurstofuna. Ef þið myndir lesa starfslýsingu Veðurstofunar, þá myndir það alls ekki skýra hana Veðurstofa Íslands. Þið myndir skýra hana eitthvað allt annað.
af því að hún gerir náttúrulega miklu meira en bara veður. Og við erum oft svona meira og minna að díla við náttúruna og náttúruvá. Þannig að það á vaktana, hermana, gera líkön, mælana og fylgjast með. Þannig að þetta á bara alla náttúruvá eiginlega bara á Íslandi, bara komplett. Það mjög einstakt, sem sagt, ef við berum okkur saman við önnur lönd, því oft þetta margir aðilar, margar stofnanir sem eru með sitt tema. Og fyrir mig þá þetta rosa fínt. Það að segja, eiginlega bara allt sem Veðurstofan mælir, það getum við sett á kort. Það að segja, við erum alltaf að safna þessi við köllum hnitsettar upplýsingar. Og það það sem að Strava að gera líka og Hopp að gera líka. Þetta alveg lykillinn í þessu, að það sem sagt staðsetningin. Og við rekum náttúrulega mjög stórt mælakerfi og hendin bara svona fjórum þemum, þannig að tækin sem eru með vísvegar á landi, þau skiptast, þau eru mörg hundruð tæki. Og þá erum við að tala tæki sem eru að safna stöðugt og senda okkur gögn hingað upp á bústaðvegg, bara stöðugt. Og mörg þemu, auðvitað erum að samnýta eins og við getum, en það eru þetta mismunandi með öll þessi tæki. Þið sjáu að það svona ákveðið trend, þið sjáu að það svona ákveðin landfræðileg fylgni, varðandi bara staðsetningun á eldfjöllunum, og svo framvegis, aðrar þemur eru svona jafn breiðari yfir landið. Og svo bara, sem ég tek svona bara eitt svona lokal dæmi, þetta á Seyðisfirði. Og þar í dag erum við með ótrúlega mikið af græjum, þar sem við erum bara raunin að fylgjast með í rauntíma. Alveg heilu fyrirbæri sem öll þessi hlíð hérna. Þannig að við erum að skanna alla hlíðina stöðugt með ýmsar radartæki. Við erum að mæla með svona sjálfvirkri allstöð, alveg stöðugt. Við erum að fylgjast með grunnvatni í borholum. Og svo framvegis við erum með togmæla, úrkomumæla og við erum bara stöðugt að vakta þetta fyrirbæri. Þannig að þetta gífurlega mikill svona tækjarekstur. Og ég ætla að spila kannski þetta vídeó fyrir ykkur. Og þið séu það högt kannski aðeins á skjánum. En þetta sem upp í öskju og sýnir kannski svona við hvað að eiga við að reka græjur þar. Þannig að þetta er ekki mjög svona gott umhverfi fyrir rafeindabúnað og við erum í alvörinu með sérstaka ísköfu fyrir tölvuskjái. Skafa ísinn af tölvuskjám. En þetta eru eins og mjög verðmætir, þetta er mjög verðmætt gögn. Þessi punktur hérna sem kemur inn loksins þegar það er búið að fara 4 kallar, vélslega bílar, fullt af dísilolíu. Það kemur eitt punktur hérna, hann er gífurlega verðmætur. Og í þessu tilfelli að því að við erum að fylgjast með öskju, að þá er hann alveg svona sérstaklega verðmætur, ekki bara peningar þessu liggja hérna bakvið, heldur bara að vita hvað gerst. Ég ætla að taka eitt svona að því að infrastruktúr Veðurstofunnar er mjög gamall. Og ég veit ekki hvort við getum eins og notað orðið tækniskuld eða svona tækniskuldarhali. Og ég tek bara svona þetta er ein svona kerfismynd. Þetta er fyrir jarðskjálftakerfið okkar. Hver einasti kassi er sem sagt tölva. Annaðhvort sem sagt svona virtual tölva eða bara alvöru stál. Þetta eru svona kannski 30 vélar sem þurfa bara að tikka og halda áfram ef við eigum að geta rúllað áfram þessu kerfi. Og ég tek þetta mím sem dæmi ef eitthvað bilar og þú ætlar að laga það, ætlar að uppfæra eitt stýrikerfi kannski. Þú ert í sumarvinnu á Veðurstofunni, þannig að stilla öllu upp, allt er tilbúið, gerir ráð fyrir að eitthvað gerist og svo kemur þetta með allt. Allt hrynur, vagnir hringir alveg brjáluð, bara af hverju ekki menn að skjálfta skjálf. Og svo þannig bara að taka svona skjáskot af vaktinni hjá okkur, þetta er svona jarðskjálftaskjár. Þetta eru við stöðuð að streyma gögnunum
hálftíma gögn, eitthvað svoleiðis. En svo það spurning, hvað verður þessi gögn? Og á Veðurstofunni þess gögn upp alla veggi, út allt. Og fyrir ykkur, þá þetta bara týnd gögn. Þið vitið ekkert að þau eru til, sko. Og ég veit náttúrulega ekki, þó að þetta sé ég vinni mikið í snjóflóðum og skurðföllum, þá veit ég að þetta eru bara greinargerðir fyrir snjóflóð á Vestfjörðum og Norðurlandi. Og þannig að Veðurstofan, það sem ég er að segja að Veðurstofan bara ekki góð í þessu. Hún er góð í að mæla hluti, safna og vista, en hún er alls ekki góð í að deila því gögnunum með ykkur. Og en við viljum hins vegar gera miklu betur, sko. Og það svona, kannski að tala svona hlutina sem að ég er svona frekar jákvæður maður, að það eru svona ljós og svona sem maður getur horft á og bara það sem maður sér, sko, virðið þess að með deila gögnum og opna á gögn. Hversu margir vita hvað þetta er? Vita hvað þetta er? Já, þannig að þetta er ennþá til og Veðurstofan svolítið í dag þannig að gögnin sem fara út úr Veðurstofunni óteljandi margar leiðslur og strengir. Það kostum gagnapípa sem fer einhvers staðar á einn stað. Svo smíð önnur gagnapípa sem fer einhvers staðar annars staðar. Og að því að á síðan 160 textarfinu að skoða veðrið. Að þessi gagnastraumur bilaði í fyrra. Og það bara rigndi inn athugasemdum til RÚV, bara af hverju ósköpunum ekki neinar veðurathuganir í textarfinu sem klukkan 9 morgun. Það ekki það. Það þarf einhver að byrja að grafa upp hvaða gagnastraumur, eða sko fyrsta leið, hvað þetta textaðar? Öðrulega, hvaða gagnastraumur það sem fer hingað til RÚV og einhvern veginn birtir veðurathuganir í textarfinu. Við erum svona að segja að sko, í staðinn fyrir að vera með óteljandi margar snúrur, eins og við verum að halda rocktónleika bara út allt, að þá viljum við fara í það að vera svona eins og nær nútímanum og vera með þjónustur, API og gagnagáttir. Og hérna kemur einn svona dæmisaga og af hverju þetta er gott að gera þetta. Þannig að þegar Veðurstofan tók upp þessar veðurviðvaranir sem þið sjá hér, nú mikið talað þá það gert með ákveðnum prótókoll sem ekki alveg stafall, þetta svona meira bara aðferð við að deila þessum upplýsingum. Og þannig að þetta sem sagt gagnagátt sem opin. Og þannig að núna í dag það þannig að þessar kappviðvaranir sem við köllum, þær skila sér í öll veðuröppin sem ég með í símanum mínum. Og það skiptir engu hvort það er vindi eða veðrið í appelsímanum eða akkjuveður. En nú eru öll þessi öppir að lesa þessar viðvaranir. Þannig að þá náum við sem sagt til allra þessar ferðamanna til dæmis. Við þurfum ekki að hafa sérstaklega fyrir því. Einu sem við gerðum að við notuðum þekktan staðal, settum gögnin þar, þannig að það sé alveg fyrirfram séð hvernig þú nærði upplýsingarnar og svo bara byrja allir að ná í þær. Það taka hérna kannski annað dæmi þess að hvernig þetta lítur út. Þetta er vindi og þar getur maður opnað það app. Þetta er frá því hlákunni núna fyrir stuttu. Þarna eru viðvaranirnar frá okkur, textinn frá okkur, þess að veðurfræðingurinn skrifaði og svo framvegis. Og reyndar er vindi þannig að það sendir notandanum bara gögnin. Þannig að ég ef ég er notandi í vindi, þá get ég bara ákveðið að ég ætla að lita vindinn eins og Veðurstofan gera. Þegar ég fæ bara gögnin, ég fæ ekki bara mynd af gögnunum. Það er einhverjum inni sem að hnautum þessa skýrslu. 1, 2.
Sá hann einhvers tímann í Já. Þannig að áhugavert plagg eða ekki, en þetta var í samráðsgátt stjórnvalda núna í sumar kannski, komið í haust og í þessari skýrslu minn uppáhaldskafli 5. kafli og það talað áherslur í gagnamálum ríkisins. Og mér finnst að þarna kveður svolítið við nýjan tón sem að ég ætla ekki að þreytast á að benda á. Það bara svolítið svona viðsnúningur í því sem áður hefur verið. Gögn skulu vera opin nema annað sé ákveðið. Þetta það gögn ríkisins. Þannig að það ákvörðun að vera ekki með gögn. Og opin gögn skapa líka verðmæti. Svo svona ekstra rússína í pylsuendanum. Þessi setningi sem segir henni bara að þetta á að vera API. Þetta á að vera tölvulæsilegt. Ef þú þarft að senda tölvupóst á Veðurstofana og einhver þarf að vinna úr fyrirspurninni, sigla einhver gögn, senda þær í tölvupósti, þá eru það ekki alveg opin gögn. Fólk í salnum sem forritarar á móti svona API og Python og leys. Ég ætla að taka bara sem dæmi. Ég á safn af svona Jupyter notebook Python kóða, þar sem ég þó þessar fáið þjónustu sem til á Veðurstofunni, sem eru svona dæmi hvernig við interaktum við þær. Við opnum nýja svona jöklavefsjá á síðasta ári. Allar kortaþykjurnar sem eru þar eru svona opin gögn, opnar þjónustur, opnir staðlur. Þannig það að sækja þetta og þið getið fundið .com Ragnar Heiðar. Þá notebooks, þá fullt af dæmi það sem að dæmi það sem ég sækja gögn til Veðurstofunnar. Og ég bara svona til þess að líka betur af því að ég ekki æðstumaður Veðurstofunnar, en ég hef ákveðnar skoðanir að við eigum að gera miklu betur. Og ég ætla ekki að þreytast á því að predika þetta með opnu gögnin. En annars bara takk fyrir mig, tölvupóstur. Ég ennþá á Twitter, en ég líka á Mastodon. Við viljum bara þangað stundum og tala ekkert nema það sem Veðurstofan er að gera. Takk kærlega fyrir þetta. Það er mjög áhugavert, ekki að veist það. Allir bara að vilja allir komast kaffi. Það að vinna eitthvað í að opna á gögnin? Stundum með vantar svona veður á vissum stað á vissum tíma fyrir nokkur vikur síðan. Já. Og þið sett e-mail, fengið Excel-skjal tilbaka. Það eitthvað að vinna í að opna svona? Já. Einföld gögn? Sko, það þannig að Veðurstofan bauð út gerð á nýjum vef í fyrra. Þannig við erum búin að pína þjóðina nógu lengi til þess að skoða veður.is á símanum. Nú komum að því að gera alveg heimasíðu. Fylgir að risa verkefni og það er að smíða þetta millilag sem er undir vefnum sem að fæðir gögn. Þar eru menn það sem á þeim fundur sem ég fæði sitja að algjörlega pressa á þetta, að við búum til einhverja lausn sem nýtist svo bara öðrum, skilji. Vefurinn þá bara einn kúnni og einn aðili sem að sækir upplýsingar þangað. Þetta gæti þá bara einhverjir farið í einhverja gagnagátt, valið eitthvað tímabil, fengið eitthvað veður. Við erum með þetta í kaffi, þannig að þið getið gripið Ragnar, þeir sem eru í salnum og spjalla við hann, og þeir sem eru á netinu getið sett hann á póst. En við ætlum að vera með 20 mínútur kaffi. Ég ætla að taka með það að skera það niður í 15 mínútur. Þannig að við sjáumst aftur, hvað er klukkan? Já, sjáumst, ok, þá 17 mínútur. 5 mínútur í, 3, byrjum aftur. 14:55. Allir komnir inn og allir sestir í skjáin aftur. Þetta má að byrja þetta aftur. Ég glemdi að nefna, það kom athugasemd á chatti núna frá Sólrúnu Skúladóttur. Varðandi það hvort að Hopp sé að
stela farþegum frá almenningssamgöngum. Og hún segir að ekki vissum að það sé hægt að segja að Hopp sé ekki að fá farþega á almenningssamgöngum. Erfitt að vita með vissu og getur vel verið að það sé raunin með styttiferðir. Það er erfitt að vita út frá innstigstölu hvað veldur. Þyrfti nánari greiningu til að vita með þessu. Þetta er náttúrulega eðalsetningin alltaf. Það þarf alltaf að greina alltaf nánar. Heyrðu, en áfram með smjörið. Við erum með fyrsta fyrirlesara eftir hér. Það er Guðjón L Sigurðsson frá Lisku sem ætlar að tala aðeins ljós. Gaman að vera með ykkur. Ég beigð nú komið í en ég samt öðruvísi heldur en sem búin að tala. Ég ekki að safna gögnum. Ég að nota gögnum. Fyrir mér svona það sem þið hafa verið að gera allt annað og ég þekki ekki þessa tæknimál sem þið hafa að tala hérna. En aftur á móti ég ofta að leita eftir gögnum sem erfitt. Og þegar ég samþykkti að tala týndu gögnin, þá var það daginn nokkur dögum áður ég fór í frí og ég búinn að síðan. Ég nýkominn aftur. Svo þegar ég uppgötvaði að ég var alveg eftir að búa til eitthvað þessa kynningu, þá ég hvað ég búinn að koma út í? Það ljós og svo ég ITS, hvað fjandinn það? Þannig að ég fór inn á síðuna og sá að það var þetta samgöngur. Það getur gert til þess að tengja. En þannig að ég setti þessa myndin, þetta samgöngunum, í myrkri og ljós út allt og þarna sjáum við ljósið sem allir hafa verið að leita. Það sumstaðar búið að leita og sumstaðar ekki, en ég ætla nú ekki kannski að fara út í það. Ég ætla aðeins að segja svona betur kannski frá því hvað við erum að gera. Við erum að vinna við ljósvist. Ekki lýsingar hönnun heldur með ljósstafhönnun. Ljósvist samansett ýmsa þáttarsvist og lýsingu, svo sem meðal annars dagsbirtu. Og það ekki bara tilbúnir ljósgjafar heldur líka náttúrulegir ljósgjafar. Og allir þessi þættir ná til samanstæðu við hugtakið ljósvist og lýsa sjónskilyrðum og þeirri upplifun sem að rýmið eða gatan eða náttúran veitir. Og þetta þverfaglegt, þetta arkitektúr, þetta verkfræði og líffræði. Og við hjá okkur eru arkitektar og verkfræðingar en engin líffræðingar. Sem þyrfti eiginlega að vera. Svo sem við talaðum að þetta sé list, tækni, vísti. Dagsbirtan hefur 4 víddir. Hún er styrkin, stefnuna, litarhitastigið og tíma. Sólin er náttúrulega bara dagsbirtan. Það er sá ljósgjafi sem allir þekkja. Ljós hefur, af hverju skiptir ljósmáli? Ljós hefur áhrif á öryggi, einbeitingu, afköst, skap, svefn, velja, líkamsklukkuna. Og ég þarf svo sem ekki að útlista það nánar, þetta vitum við og í samgöngumálum þá náttúrulega þurfum að sjá annað dagsbirtu eða ljós og ljós frá lömpum á stöðrum eða frá bíl. Lúx, það mest mælt í lúxum, það líka mælt í kantinum á fermyndir, en birta, það svolítið gott að svona kannski fyrir þá sem hafa ekki pælt í því, átt að sjá að þetta ansi stór skali, frá nú til dæmis 0,27, það sem fullt tungl og heiður himinn, þar sem út í náttúrunni við sjáum alveg til
og getum alveg athafna okkur í fullri túnsbirtu, en þetta getur farið alveg upp í 130.000. Og þessi skali, hann sko, við finnum fyrir honum hérna neðst, en þegar þú komin upp í 1000 lux eða 5000 lux eða eitthvað herra, þá gerum við kannski ekki mikinn greinarmun á því og 20.000 lux. Já, svo bara aðeins til að tengja. Og eins þetta með hvenær myrkur og hvenær dagsbirta, eins og við, til dæmis í götulýsingu, þá var það túlkað þannig að þá viðmiðið 20 lux eða hefur verið og þá myrkur í 3814 klukkustundir og dagsbirta í 4900. Margir hafa svona allavega í skammdeginu núna, þá finnst mönnum svolítið að vera aðeins mikið myrkur og kannski myrkur meiri hluta ársins, en það akkúrat öfugt. Það dagsbirta í 1100 klukkustundir lengur heldur en myrkur. Og hérna sjáum við svona logtíma, það segja myrkur í 14 klukkustundir í júní, en þýðir sko niður 20 lux í 10 mínútur, korter, hálftíma, klukkutíma, einhverja daga. Samtals 14 klukkustundir á þessu ári, 2017. Og miðja logtíma á Íslandi hálftíð á nóttunni. Mælingar á sólskýrstundir hjá Veðurstofunni, það eru til og hafa verið gerðar og eru gerðar. Það gömul tækni og ný tækni sem var tekin í gagnið held í 2021, rétt. Og svo ef við skoðum mælingar á dagsbirtu fyrir stýringar, þá nú algengast út á landi, þá sett svona kassi utan á dreiðstöð og svo svona fyrir. Svo sér maður svona sirkabátinn og búin að draga hálft fyrir og þá letur maður kannski 50 luxum og þetta kveikir slappa. Þetta svona luxmælinn þar. Og síðan eru komnir mælar sem að tengjast beint inn á tölvu og geta veitt á upplýsingar hvað mikið mörg lux eru og þess aftur. Kannski upphaflega þegar vorum að hugsa eða góðan tími, þá vorum við að tala tíndugögnin og tíndugögnin frá Háskólanum Reykjavík. Það dagsbirtuskynjur þar uppi á þakki sem að hefur áhrif á stýringu lampa og styrkvera og minnka sólarála með gardínustýringu. Þannig að þetta skynjari sem að hefur 8 nema sem skynja skýjafar og stöðu sólar og mælir styrk dagsbirtu. Það 4 í hverju höfuðátt, lárétt og síðan lóðrétt eða hallandi í hverju höfuðátt. Og hann mælir skynja skýjafar og stöðu sólar og mælir luxin. Þetta mælir sem að á sínum tíma létu setja upp þegar við vorum að hanna Háskólanum Reykjavík, þá var markmiðið sem á þeim tíma þetta væri fullkomnast háskóli í allri Evrópu. Með þeirri tækni sem var til þá átti hann að vera svo fullkomnast í allri Evrópu og það sem yrði sett upp í skólanum, svo búnað, það var hægt að nýta hann til kennslu og rannsókn og fleira. Þessi búnaður, hann gerði okkur kleift þannig að það þurfti ekkert að stýra niður, þetta var allt sjálfur. Ef sólin kom upp einhver stað í smá tíma eða braust út úr skýjunum og skein á ákveðna glugga, þá dróst gardínan fyrir. Svo voru menn í prófi og þetta truflaði því að það var alltaf að draga fyrir og frá. Þá voru menn að aftengja synda þessu. Og Háskólinn Reykjavík, hann búinn að vera með gagnasöfnun frá 2010. Þá byrjaði að safna þessu gögnum. Þá hvort það var á 5 mínútna fresti sem að las og geymdi upplýsingar sem sagt lux úr hverjum einasta skynjara. Og en þá vinnur núna
að því að gera þessi gögn aðgengileg. Þau hafa ekkert verið aðgengileg alveg allan þennan tíma. Ég hafði þessi getað fengið í upphafi aðgengi en þetta hefur bara verið. Og enginn hýrt að gera þau aðgengilega eða segja að þetta sé til. En sem fyrstu sinn þetta á innra-neti skólans, þar sem þeir óska að fá aðgang lykilorð og geta hlaðið niður gögnum. Þannig að þetta voru svona týndu gögnin sem ég langaði að segja frá og þá fyrir maður að spyrja Beilúks, hvers getum við notað það? Og þá langar mér líka aðeins að koma inn á þetta. Að ég fór að leita nefnilega af hverju Veðurstofan. Og ég fór inn á heimasíðuna þeirra og fann alls konar upplýsingar. Því að fyrir mér dagsbirta raunverulega hluti af veðurfarsupplýsingum. Þetta er bara partur af veðri. Og þá fóru svona útskýringar og veðurþættir og hvergi til sólskinstundir en hvergi birta. Og þetta var svona, þetta pirraði mig svolítið, af hverju ekki. Þannig að við fórum aðeins að gramsa betur. Og þá komumst við að því, það eru til síður og það eru veðurstöðvar á Íslandi sem að mæla birtu. Það er ekki aðgengilega að fá veðurstöðuna en það er aðgengilega á þessum slóðum þarna uppi og þessar veðurstöðvar að mæla birtu. Illumination, birta, direct normal birta, diffuse horizontal birta og global horizontal birta. Þessi vextingar til frá öllum þessu stöðum. Hérna sjáum við að þetta tók bara eitt kort, þetta var alls konar. Hvern dag fyrir sig þess vegna, hvern klukktíma. Tók hérna bara árið, þá sjáum við lúksin frá 80.000 og niður í 8.000, þar sem þetta er mælt eða þetta ritsýnir ok. Ég fann þetta loksins þegar við fórum að leita týndum gögnum út af þessu fyrirlisti hérna. Og það var bara mjög gaman. Núna veit ég til og þið vitið til. En hvernig er þetta að nýta þessi gögn? Það er kannski ekkert með samgöngur ekki. Svefnrannsóknir. Þau eru nýtt þar, þessi gögn. Og þetta fyrirtæki hérna, það er að nota gögnin frá Háskólanum í Reykjavík, nýfanamóta, til þess að nýta í rannsóknum út af ekki út af svefnrannsóknum í þessu viki, heldur út af nemendur sem eru að læra, mismunandi birta í mismunandi stofum og hvaða áhrif það hefur. Þannig að þetta er líka náttúrulega hægt að nota fyrir svefnrannsóknir, geðrannsóknir, til að skammdegisþunglyndi. Þetta er eitt af því sem að hefur verið umræðuefni í fjölda ára og það er erindi alveg aftur síðan í kringum 2000 eða 2006 sem að kom fyrirlesari og flutti erindi skammdegisþunglyndi og áhrif dagsbirtu. Þannig að nú veðurfarsupplýsingar og veðurrannsóknir, þetta er þarna inn og þetta er til og ég veit ekki hvernig Veðurstofan er að nýta þetta, ég bara veit það ekki og hvort hún er að nýta þetta, en hún er að safna þessu. Nú síðan er það náttúrulega hægt að í samgöngumálum að samhengi slysa og dagsbirtu, hvenær eru slysin frekar í myrkri? Ef þau eru í myrkri, það getum við gert. Hvernig bætum við lýsinguna? Getum við bætt lýsinguna? Ef slysin eru í björtu, eða vegna þess að það er að sólin skín beint í augunum, eða eitthvað annað.
alveg hægt að ná í þetta og tekið þetta saman. Síðan það náttúrulega í gögnunum. Samanburður á birtu í borgum á sömu breiddargráðu. Ég veit að það er til samtök borga á svipaðri breiddargráðu sem eru að vinna saman í alls konar málum, meðal annars gögnulýsingu, þannig að það er alveg möguleiki að nýta þetta þar. Ljósist í skipulagi, menn við tala mikið um þetta skuggavald, dagsbirta inn í íbúðir, að vera ekki að búa til hverfi eða byggja hús sem að skikja hvert annað þannig að þú fáir ekki dagsbirtuna. Hvernig getum við notað þetta þar? Mæla sólskíðstundir, við getum notað það með, það er verið að gera það og út allt land. Og ljósmengun. Hvernig getum við notað svona mæla eða þessar upplýsingar fyrir einhvern veginn til að rannsaka ljósmengun? Vita. En þessar stofnanir alltaf geta alla nýtt svona gott. Og meðal annars nýji Landsspítalinn, hann að hönnunum þar byggist á því að það líkamsklukkustýring sem verður í atvinnubyggingunni og þar sem að það verður líkt eftir dagsbirtu á öllum leðadeildum, öllum sjúkrastofum. Þannig að þó að sé myrkur úti, þá dagsbirta inn stofan. Því að dagsbirtan eða líkamsklukkustýringar það stytta legutíma á sjúkrahúsi. Það er safna. Þannig að það er hægt að nýta þessi gögn. Hvernig? Það er kannski við og þið sem þurfum að finna undir því, en gervigreindin, hún að taka yfir alls. Bara sem nýjasta dæmi í vinnu hjá okkur að við að finna einhvern aðgang eftir gervigreindar, eins og menn að semja búa til krakkarnir að nota til að svara einhverju prófum, eða búa til ritgerðir, eða búa til fyrirsagnir. Við erum að nota þetta til að fá upplýsingar hvernig við erum að gera fullt af hlutum. Sækjum fyrir þarna inn og spyrjum gervigreindina hvernig við erum að gera þetta og svara því. En þetta er ekki með þetta að segja, en bara að fá eina mynd sem að ljósmengunni er þetta mælanlegt. Hvernig þetta? Ég veit að það til mæla sem geta mælta. Viljum við að borgin eða sveitarfélögin minnki? Viljum við ekki reyna að minnka þetta eins og hægt og njóta náttúrunnar? Ég held það. Takk fyrir. Spurningar? Það var skemmtilega vinkill inn í til okkar samgöngu nördana. Og ég bara að spyrja þetta með gögnulýsingu. Já. Hvaða mælir verið að nota í dag til þess að kveikja á henni? Það var ekki þessi sundur. Nei, það var ekki flippin að það. Það var einn mælir uppi á Orkuveitunni sem að ljósin kviknuðu ekki einhvern tímann í vetur. Og þá áttuðu menn sig á því að það var vegna þess að það hefði verið að gera húsið. Það var bygging þar hann. Listi beint og hann í mælum. En það eru komið mæla núna á 3 staði í borg. Þannig að það hefur verið og þeir tala saman og kviknuðu. Næsta dagskrá Arndís Vilhjálmsdóttir frá Hagstofunni. Það tala Hagstofuna sem gagnamiðlara. Áhugavert að heyra. Takk fyrir að bjóða mér komin að vera bara. Ég er miklu skemmtilega heldur með bjóstið. Ég er nefnilega ekkert saman samgöngugögn. Þannig að þetta er interessandi. Mér var gaman hérna frá Veðurstofunni af því að ég tala lengi fyrir því inn á Hagstofu að Hagstofan noti Veðurstofuna sem svona nefnst berum svona því fyrir alltaf að taka mikið styrkjum og gera svo flókin líkun og ég ætla eitthvað svona að reyna reyna að vera með svona einhvern ytra stofnana rivalry þarna, en á sama tíma fannst mér svolítið hressandi að heyra hvað þeir eru mjög tækniskuld, ég tengdi mjög hart við það og allar þessar gagnatýpur og legacy, alls konar bæði vélar og járn og líka kóðar sem er verið að vinna upp núna miklu móð og við bara glímum við líka. Rétt hönd sem hefur notað Hagstofugögn einhvern tímann. Nú, ok. Það var kannski pínulítið eitthvað dead in the water að vera að tala hvað Hagstofan þið kannski vitið það öll.
En við lókum samt að leggja áherslu á það að hvað við erum sjálfstæð stofnun og við heyrum þetta fóstranetið en erum sjálfstæð stofnun sem þýðir að það má ekki segja okkur fyrir verkum, við erum mjög upptekin af því, nefnum kannski Eurostat sem er evrópska hagstofan, þannig að við tökum mikið frá henni og mælum svolítið mikið svona, reynum að samþætta okkar mælingar og tölur við það sem er verið að gera í Evrópu. Ég ætla líka minnast á það að við erum nýbúin að fá nýjan hagstofustjóra sem þýðir að allt sem ég segi núna gæti bara verið úrelt eftir korter. Ég veit ekki að það má vera að það verði einhverjar breytingar á bæði skipulagi og svona framtíðarsýn, en þangað til þá bara gildir það sem er sagt hér. Við erum svona 125 og svo erum við með Spyrla, hafði lent í að lenda í úrtaki. Það er ekki skemmtilegt fyrir þann sem lendir í því, en sjálf var ég að hjálpa synum mínum 17 ára og svara spurningalista sem ég hélt alltaf engan endi að taka í gær miðlanotkun. Það náttúrulega töluvert svarbyrði á ykkur einstaklingana sem búið á Íslandi að skila gögnum til okkar. Og við erum auðvitað það, ég ætla aðeins að tala það og framtíðina. Hagstofan er svolítið góð í að líta svona tilbaka, við erum alltaf eitthvað svona ársfjórðungur seinasti ársfjórðungur, atvinnuleysi á fjórða ársfjórðungi, allt þetta, við erum ekkert mikið í því að spá fyrir framtíðina og eigum ekki svo sem að vera að gera það mjög mikið og við gefum út þjóðhagsspá sem er einmitt sér, deild innan þessara sérstofnuna sem hagstofan er. En mér langar samt núna, ég ætla að tala aðeins hvað gögn við eigum og hvernig við erum að safna þeim bara til þess að gera ykkur meðvituð það. Kemur mér oft svolítið óvart að fólk gerir sér ekki grein fyrir því og jafnvel þeir sem þyrftu að vita hvernig við erum að gera hlutina og hvernig við erum að safna, bara aðeins að gefa ykkur smá yfirlit yfir það. Svo ætla ég að tala svolítið framtíðina og hvað við búumst við að sé að fara að gerast eftir kannski 10-15 ár. Og af því það hefur talað svolítið inn í þetta samgöngugögn er eitthvað sem tala mjög vel inn í það þema, við ætlum að koma með dæmum það eftir. Aftur, við erum sjálfstæð stofnun, við erum að framleiða okkar hlutverk að framleiða lýsandi tölur og spár fyrir samfélagið sem að eiga þá að upplýsa bæði almenning og stjórnvöldum hvort að aðgerðir stjórnvalda hafa borið árangur, hvort að þeir séu réttilegir. Og það er mikilvægt að almenningur sem meðvitaður það og séu einmitt að nota tölurnar, blaðamenn og almenningur nota tölurnar. Ég segi stundum ég dreymir það að lenda í rifrildi við einhvern veginn matarborðið, pabba minn sérstaklega sem svona íhaldssamur gamall kall og ég get bara það verður maður rífast eitthvað og ég get bara farið inn á Hagstofuna og bara sagt sjáðu pabbi, þú hefur rangt fyrir þetta er ekki svona. Þetta er eitthvað svona fact-checking tool sem ég er að vona að nýtist almenningi sem slíkt. Við erum mjög upptekin að því að við erum hluti af þessu evrópska hagskýrslusamstarfi sem gengur allt út á það að vera að mæla virkni hins innri sameiginlega markar. Það er að segja flæði fólks og vinnuafls og peningana í hagkerfi innan EES, af því við erum hluti þetta Evrópu samstarfinu í gegnum EES-samninginn. Þannig að við erum við erum kannski uppteknir af því heldur en svona innanlandsnotkun og ég fékk skilaboð frá mínum yfirmanni, ég ætti að koma því á framfæri að samgöngutölfræði, við erum undanþegin því, undan þeirri Evrópulöggjöf vegna þess að vegakerfið okkar er ekki tengt evrópska vegakerfinu, skiljið. Þannig að þá erum við bara svolítið svona, það er ekki sérstök pressa á okkur að vera eitthvað að framleiða samanburð hafa tölfræði í þeim, í því þema af því að við erum ekki, þurfum ekki að vera compliant eins og það. En haft sagt þetta, þá erum við samt að safna að því það sem í mínum huga nánast óendanleg gögn og gagnategundir. Ég tók þetta nú saman fyrir svona kynning á því hvað við erum að gera hundavafi, við erum að safna eitthvað ullaframleiðslu og náttúrulega ökutækjaskrá, þinglistu leigjendur og allt bara gjaldþrotaskipti, ástaneyslu, allt undir innflutt múlti frá Afganistan sem ég rakst á í einhverju töflun ykkar. Af því þetta er bara eitthvað svona tollakóti sem við þurfum þá bara að reportera, þau eru náttúrulega 0, en þetta er bara samlega inn í töflunum okkar. Þannig að þetta er alveg gríðarlegt magn af tölum sem við erum að birta og sem við erum að skrapa saman frá hinum ýmsu stofnunum og einstaklingum og fyrirtækjum. Og við höfum alveg ótrúlega miklar heimildir til þess að blanda öllum þessum gögnum saman sem þannig að við erum undanþegin persónuverndar lögunum sem slíkum vegna þess að það gilda bara sér lagaheimildir eða sér lögum Hagstofunnar.
Þannig að við mögum gera allan fjandann við gögnin þegar þau eru komin inn til okkar, sem náttúrulega rosa skemmtilegt, þið vitið. Maður bara getur alveg tapað sér í bara eitthvað að tengja sama gögn og búa til ný gögn og svo, en það tekur náttúrulega líka greiðan tíma, því maður ofta sko að búa til stöðlununa nánast bara on the fly, bara þegar maður fær gögnin í hendina. En þú veist, en sem dæmi svona samkeyslur sem í gangi alltaf og sérstaklega núna vandræði sem kannski fór fram hjá öllum, en við vorum mjög upptekin að, þú veist, þið kannski voru pínlítið var með það var fundur mismunina á sko skráðum samkvæmt þjóðskrá og sem tölum Hagstofunnar. Þú veist, það vegna sem við erum með alls konar loftumleika að reyna að áætla hverjir eru raunverulega í landinu og hverjir, þú veist, hafa gleymt að skrá sig, fólk ekki mjög duglega, þú veist, ekki að duglega að skrá sig úr landi eins og að skrá inn í landi, þannig að þetta alls konar svona, við erum með alls konar líkum bara til þess að reyna að áætla sign of life, eins og við köllum það, bara ertu lifandi á Íslandi, þið veit. Og til þess notum við skrá, sko, allar okkur skrár sem við eigum, það þjóðskráin og það menntaskráin og það við fáum frá mánaðarlega staðgreiðsluskrá, bara vita hvort þú ert að borga skatt, skilur þessu mánuði. Þetta notum við allt til þess að búa til svona ofursköpun, eins og manntalið. Við erum alltaf líka að nota þetta í rannsóknunum okkar, vinnumarkaðssamfélaginu sem svona útringi, eina af leiðilegum útringi rannsóknunum okkar og lífskjara rannsóknum. Þar erum við að taka sko bæði að spyrja fólk og síðan að safna aukaupplýsingum einstaklinga bara úr þessum skrám. Þannig að þú veist, við erum ekki að spyrja menntuna því við vitum það bara þegar við menntar skrám. Þetta náttúrulega gefur bara kost á að gera svona hægvalið datasett sem eru notuð til þess að miðla aftur til almennings. Og við náttúrulega eigum að miðla opnum gögnum, kallum það opin gögn. Það eru þessi samantektargögn, aggregated statistics, niður á hópa eða landsvæði eða einhverja einingar sem skynsamlegt, annað skynsamlegt eða óskynsamlegt í hugum sumra að gefa út. En þú veist ekki persónugreiningar. Sem kvartendan og sem við viljum komast í og eða vilja fá einhvers konar öðruvísi niðurbrot og þá getum við selt fólk í sérvinnslur og erum að gera það mikið að selja sveitarfélögum einhverja sérvinnslur hópa innan sveitarfélaga eða fólksspurninga eitthvað svoleið sem við erum ekki að gefa út reglulega. Við erum líka verið að veita aðgengi að mikrodata, örgögnum einstaklinga eða einstaka lögaðila á sérstakri heimild til þess að veita gögnum til vísindarannsókna. Og þetta svona algjört sætprojekt og ekkert mikið sótt í þetta, en hefur aðeins verið að aukast. Þannig við höfum verið að hleypa rannsakendum í hagfræði, félagsfræði, læknisfræði í gögnum okkar til þess að skoða einhverja ferla sem að gerast í samfélaginu yfir tíma. Og þetta það svona mín helsta ég rannsóknarstjóri Hagstofunnar og það svona hefur mitt hlutverk að vera gatekeeper og meta þetta. Og gæta og huga gagnavernd, því það náttúrulega eins og margbúið að tala um skiptir máli að vernda gögnin, þannig sé ekki rekjanleg til einstaklinga. Við erum líka að skila gögnum inn til Eurostat, þannig að ýmislegt sem ekki birtist á vef okkar, þetta alvöru vefur Hagstofunnar, px.hagstofa.is, það beint inn í gagnabankan okkar. En það sem ekki birt í sumt betur birt eiginlega hjá Eurostat af því að þar hægt ekki að fara inn og finna eitthvað sem við erum kannski ekki verið að gefa út og þá alltaf í alþjóðlegum samanburði, þannig að það gagnast líka. Og Eurostat hefur líka veitt aðgengi að einhverju marki að örgögnum úr könnunum, það sé lífskjararannsókninni og vinnumarkaðsrannsókninni. Þannig að Hagstofur eru töluvert aðgengileg. En þau hef ég heyrt ekkert endilega mjög finnandi. Þú veist, fólk kemur inn á Hagstofuna og bara algjörlega tímt og ég skil það bara vel. Og ég ætla aðeins að ræða aðgerðir okkar til þess að díla við það á eftir. Mér finnst eitthvað það að segja að allir vinnustæðir telja sig vera sérstakir vinnustæðir, allar stofnanir eru sérstakar, þið veitir, en við erum sérstakar vegna þess að okkur gilda þessi sérstöku lög sem gefur okkur heimild til þess að kalla eftir gögnum frá öllum lögaðilum. Það er að segja að ef Hagstofan biður gögn, þá verða lögaðilar að skila gögnunum að því gefnu við útskýrum af hverju við þurfum að nota þau til hagskýrslugerðar.
yfirleitt því ég segi orðið hagskýrslugerð, þá sé ég bara lífsglöppan sem að slokkna í augunum á fólki og það er svo lykt í hónunum af því það skilur ekki hvað það þýðir en það er auðvitað bara hættu ethic, það er bara tölurnar sem við erum að gefa út. Það þú veist, maður finnur alveg fyrir, sko, það er svona aðeins búið að í að því, sko, það eru auðvitað fyrirtækjur oft treg til þess að láta hendi gögn sem telja vera, sko, samkeppnis eða svona einhver hernaðarleyndarmál, þú veist, þannig að það er stundum pólitískt samtal sem þarf að fara fram. Við höfum eitthvað svona sérstaka valdheimildir eða refsiheimildir til þess að refsa ef einhver vill ekki skila okkur gögnum, þannig að við reiðum okkur á það að, þú veist, vilja samfélagsins til þess að láta okkur hafa gögn. Og sérstaklega náttúrulega einstaklinga, af því að það gilda ekki þessu lögum einstaklinga, við getum hafnað þátttökur, en það þýðir náttúrulega ef að gögn skila sér ekki til okkar eins og spurningakannunargögn, þá erum við tiltölulega illa sett og við erum að sjá það að svar hlutföll í könnunum okkar eru að fara niður. Þannig að við erum að til dæmis náum illa að meta atvinnulífið, hreinlega bara vegna þess að við erum ekki kannski vegna þess að fólk vill ekki svara ykkur, heldur bara við náum ekki í fólk, þið viti. Sonur með 17 ára ekki með skráðan síman einhvers staðar. Hann er í þýðu vinnumarkaðsrannsóknirnar, þið viti. Hann dettur það og það er engin leið að ná hann. Og þú veist, útlendingar hafa yfirleitt ekki skráðan síma eða svara ekki síman. Unga fólki náttúrulega svara bara ekki í síman, punktur, þið viti. Þannig að við erum að slást við, þú veist, gagnaöflunarleiðina. Kannski út af því og hluta til vegna þess að landslag bara heimsins að breytast og samkeppnis forskot þú veist, bara, já, auðlindirnar, það er samkeppni auðlindir, þú veist, þetta allt saman að breytast, þá stendur til að breyta lögum opinbera hagskýrslugerð, aftur orð sem að ég skila þið bara breytist að heyra, til þess að gefa Hagstofunni eiginlega aukið vægi í gagnavistkerfinu. Við þurfum einhvern veginn að endurnýja okkur ef við eigum að vera fit for purpose í framtíðinni. Þú veist, þetta eiginlega gengur ekki svona lengur, bæði vegna þess að okkur gengur illa að safna gögnum og fólki gengur illa að finna gögnin okkar og kannski nýta þau á þann hátt sem að fólk vill. Og þess vegna þarf að vera breyting. Við erum að operita innan tiltölulega þrengslagarramma og stífslagarramma sem er bara gott og ástæða var bara viðeigandi á þeim tíma sem að farið var af stað. En núna er einhverja hugmyndir það að það eigi að gefa Hagstofunum eitthvað aukið hlutverk í því eiginlega að bæta aðgengi fyrst og fremst að gögnum hins opinbera og vonandi síðan í framhaldi að gögnum og business to government gagnapípu. Og þetta er á borði Evrópusambandsins, kemur þaðan og af þeirri ástæðu að þeir telja í Evrópusambandinu að bara samkeppnishæfni þjóða innan Evrópusambandinu mun hvíla á gagnanýtingu. Bara gögn eru auðlind framtíðarinnar. Bara, þú veist, gleymum olíunni og gleymum gasinu og öllu þessu natural resources gögn eru framtíð. Og við munum hvorki geta skapa verðmæti eða losa okkur úr snörunum þessum sem við erum búin að flýta okkur í umhverfismálum, með auðlindamálum eða bara í samskiptamálum nema að nýta gögn. Og til þess að svo megi verða, þá verða gögnin að vera finnanleg og aðgengileg. Og þetta allt lykilorð sem eru búin að koma fram í dag. Við höfum getað fundið þau og þau þurfa að vera, það verður rétt að lesa þau. Þannig að þú veist, þetta eitthvað svona, þetta eru stærðir sem ég skil ekki, því kannski bara skilja þetta betur, þú veist að það séð þetta. Ársframleiðslan árið 2018 var 33 zettabyte, þetta er ársframleiðslan. Og þú veist, árið 2025 verður hún 175 zettabyte. Þannig að þetta er alveg gríðarlegt magn af gögnum sem verða til bara hverjum einasta degi. Og gögn eru ólík, þú veist, fiskinum okkar að því leita, það er þetta að endurnýta þau, þau hnyggna ekki við nýtingu, það er ekkert sem að leysist upp, þið viti. Það geta margir nýttið á sama tíma og bara, þú veist, aftur. Þannig að þetta er rauninni sjálfbær auðlind í skilningum að auðlindin sjálf, það gengur ekki á hana, hún bara vex og vex. Og Evrópusambandið er að áætla, þú veist, til þess að bregðast við þessu þurfum við að bæta við gagnavísindamönnum 5 milljónir frá 2018 til 2025. Þannig að það þarf bara að vinna til þess að vinna úr öllum þessum gagna og skilja þau.
og ef þið viljið ekki forræða sig ekki Evrópusambandsins, þá getið skoða þessa nýju grein í Nature sem birtist núna í janúar, þar sem það er verið að tala að það hefur hægst á þekkingalegri nýsköpun og svona patent creation á seinustu 50 árum. Ástæðum sem ég ætla svona ekki að fara út í hér, en hluti af kannski vandanum sá að við erum að vera svona miklir sérfræðingar, en við höfum bara tíma til að skoða eitt lítið svið, þið vitið vera sérfræðingar í því og við höfum ekki tíma til að skoða annað heldur en okkar felt. Og öll nýsköpun gengur út á það að tengja saman ólíkar hugmyndir, þið vitið á nýjan hátt. Og til þess að það sé auðvelt og hægt, þá verðum við einhvern veginn að hafa yfirsýn yfir þekkinguna sem liggur í gögnunum. Þannig að við getum verið sérfræðingar í okkar gagnapípu en við vitum ekki hvað gerist hinum. Og það svolítið, finnst mér, stemningin núna. Og ástæðan fyrir þessu málningi. Við vitum það á Hagstofunni að gagnasöfnunaraðferðirnar munu breytast, þannig að við erum að fara svolítið frá því að vera að bögga fólk og eitthvað svona fá eitthvað upplýst samþykki og ekki láta ykkur hafa gögnin þín og sendu þessa skrá eða ýta hana að pakka, þið vitið, í það að fara í svona, að nýta tæknina. Og það er búið að tala þessa skynjara, þessa skynjara, ferðaskynjara og það sem við erum ómeðvituð samt aktíft að nota, þið vitið við náum í Hopp-hjólið, við erum að veita samþykki fyrir tracking með því að gera það, það er einhver aðgerð sem fylgir því og hugmyndin sem svo að við minnum og nú er náttúrulega ef maður kannski vitlaus að vera allir sér ímynda sig hvernig gagna, hvernig hlutinni verða eftir 10 ár. En þetta er einn þráður sem við gætum farið að elta. Að fara úr þessu meðvitaða, bara eiginlega product-based tracking á gögnum yfir í það sem að nota þessa vítisvél sem á handleggnum okkar, eða við erum með í vasanum, sem eru snjalltækin, sem eru alltaf að safna gögnum bara á þess að við vitum. Við erum ekki sérstaklega að velta því fyrir okkur. Við erum ekki að nota neinn app endilega, þau eru bara. Og Evrópusambandið er þegar aðeins farið að velta þessu fyrir sér og hefur verið að veita styrki í það, Hagstofan styrki að fara að prófa þessar gagnasöfnunar. Bara er þetta mögulegt, alveg bara í mínuskulur form, bara hvað gerist ef við förum að safna þessu gögnum? Hvernig ætlum við að vinna úr þeim? Hvernig líður fólki með það? Að Hagstofur séu að skrapa upplýsingar úr úrinu þínu. Og við vitum ekki, við höfum ekki svarið við það. En þetta er svona í alveg bara, hvað maður að segja, við erum bara allar í barskónum með þetta. Við erum bara, þetta er bara hugmynd. Þannig að og að því að við vissum af þessu og þetta nú er með, þetta er náttúrulega svo sem þið eru búin að sjá ykkur unga af þessu og þetta er ekki þetta er mjög persónuleg gögn, þetta er mín eigin gögn úr símanum mínum. Eitt er gagn frá ónefndu tryggingafyrirtækin sem eru að fylgjast með því hversu mikill ökunýðingur ég er og hitt er bara úr heilsuappinu mínum í úrinu. Og maður sér að ég gef einskiptissamþykki og appið er bara að trakka mig, sjá bara eftir í vinnuna og eftir heim úr vinnunni, þið veit, hvað keyrði ég hratt, ég var greinilega á bíl, þið veit. Og í praxis getur svona verkfæri vitað, ertu í bíl, ertu labbandi, ertu á hjóli, hvað byrjaðu, hvað tók það lengi, var umferðarleiðinni, hverjir aðrir voru ferðinni, á þess að gera greinarmun á því, hvort ég sé á Hoppi eða á einkabíli í strætó, þannig, getur bara, en á sama tíma er alveg hægt að greina á milli, tegund ferðarinn. Af því að hún er að mæla, og þið voru að tala áðan, hvort að sími liggi og nemi jarðskjálfta og ef einhver tala þetta, þið veitir, og síminn er að gera þetta allt saman, þið veitir, þannig að gögnin eru tæk til greiningar, en ekki safnað á neitt miðla. Annað sem ég finnst lítið óhaglega, eða ólega er að ég fór í labbitúr upp á Úlfarsfell og ég hef búin að labba í smá stund þegar úrið er bara byrjast ekki að labba. Það er úrið byrjað að trekka mig áður en að ég er með, en þið vitið, þess að ég sem eitthvað að velta í fyrir mig. Og bara, jú, nú skalt þú byrja að mæla eitthvað og ég er bara, ok, byrja að mæla hér.
þið veitir. En nú erum við að byrja að trakka mig hér. Vissi alveg ég var labbandi. Langar að segja löngu og ég vissi það, en þið vitið hvað að fara með þetta. Þið veitir, og þú veist, þetta er bara passív sensor sem að, er í gangi allan tíma. Og, þú veist, en þetta auðvitað gögn sem að við vitum ekkert, við sjáum fyrir okkur möguleikana, þú veist, bara í samgöngum til þess að meta, þú veist, bara tíðni ferða á allar mögulegan hátt. Annað sem að við vorum í alveg brainstorm, sko, ég meina, samhátt þetta, sko, meta fólk inn í landið, til dæmis ferðamenn, af því að, þú veist, fólk slekkur símanum sínum, kemur inn í landið og þá pingar hann, þið veitir, bara hversu margir símar ná sambandið við næsta mastur, þið veitir, möguleikarnir, og þetta ekki, þú veist, við veitum ekkert samþykki fyrir þessu. Við erum algjörlega ómeðvituð þetta. Og bara þessi sími er síðan hjá þessum ferðamanni sem komin í landi, hann er nú á leiðinni á Hellu, þið veitir, eða í Vík, þið veitir. Þannig að þetta er eitthvað sem að mun gerast í einhverjum skilningi og í einhverjum mynd. Við erum mjög langt frá því að vera tilbúin eða vita nákvæmlega hvernig við getum farið, eða eigum að fara með þessu gögn og hvernig samtali við notendur mun fara fram. En það eru allar líkur á því að þetta muni verða, sko, stór hluta verður hluta okkar gagnasöfnun eftir 10-15 ár. Og það er náttúrulega bara alls konar vesen sem þarf að hugsa áður en við getum farið að nýta. Þú veist, þegar maður er að heyra sko frá eins og Hopp eða einhver fyrirtæki Strava, þú veist, þá eru náttúrulega hagstofstar sem eru rosalega meðvitaðir það er bara ákveðið tegund fólk sem átt Strava. Veit þið? Að eitthvað miðstýrta fólk sem á reisina. Það er bara ekki allt dýrið sem er hlutverk hagstofunnar segir til. Og þú veist, ég meina, það er náttúrulega ekki allir sem eiga appu nú, það er það sem er því. Þannig að þú veist, það er alls konar bjagar og villur og vesen sem þarf að skoða og við vitum í raun ekki hvernig þeir líta út og þetta, þú veist, það þarf að valida þetta allt og það er náttúrulega verður ekki tækt nema með einmitt hjálpgerðargrindar til dæmis sem er annað sem við vitum ekki alveg hvað við gera við ekki þessu tilfelli. Svo er náttúrulega öll umræðan gagnavernd og gagnagegnsæi eiginlega, hún er eftir. Og stundum sko þegar að minnst frábært fólk sem meðvitað gagnavernd, það er alveg mitt starf á Hagstofunni að hafa ágjör gagnavernd, en ég leyfi mér að segja að umræðan er ekki mjög þroskuð. Við erum mjög viljug að láta hendi mjög greinanlegar og viðkvæmar upplýsingar sjálf okkur þegar við erum að nota Strava eða heilsuappin eða hvað það er sem við erum að nota. En þú veist, hvað er það sem við höfum áhyggjur af hinum? Það er eitthvað fyrirtæki selja okkur einhverju vöru, eins og á Facebook. Eða þú veist, er það að ríkisvaldið uppgötvi að við erum skjótandi á skatti? Þú veist, hvað er það? Og þú veist, þetta er mjög íhaldssöm og svona best að láta aldrei neinn gögn að hendi að það er öruggast. Þannig og ég ætla ekki að segja að þetta eigi ekki verið þannig, ég bara segja að benda á að samtalið er ekki mjög þroskað og þú veist það er gott að sem flestir komi að því eiga þetta samtal bæði milli stofnana, milli fyrirtækja og stofnana og svo við almenning sem að hefur kannski munið eftir umræðinu miðlægan heilsugagnagrunn. Það var bara algjört nóg. Þú veist, ég myndi mér ef sú umræða færi fram í dag, þá væri tónninn aðeins öðruvísi. Af því að nú finnst okkur óþolandi þurfa að fara og hitta fara á 2 mismunandi heilsustofnanir og þurfa að endurtaka allt sem er að okkur. Þannig að þú veist, þetta breytist yfir tíma og við þurfum að svona fara einhvern veginn að lyfta samtalinu aðeins, við að virka það til samtalið við sem erum að díla við gögn. Svo náttúrulega arkitektugagnin sem ekki það farið það, því það er alveg sér, eins og Veðurstofan kannski að segja, sko, er alveg sér sitt sjálf. En það er náttúrulega, svo veist, að við bara tala öryggisflokkunina, það þú veist tala já. Það náttúrulega er mjög margt sem þarf að gerast, þá við getum farið að láta gögn flæða og veita aðgengi af gögnum á þann hátt sem þau verði nýtileg til framtíðar. Og eitt af því sem þarf að gera er að liðka fyrir gagnaskiptum. Og það gleður mig að heyra hvað margar stofnanir eru tilbúin til þess að hleypa öðrum í gögnin sín. Það er algjörlega grundvöllur að það sé sá vilji til staðar bara áður maður getur farið að ræða nokkuð annað. Ríkið byrjað að endurskoða lagarammann sinn. Það er að segja að opna gögnin sín meira og fínt hjá ríkinu að byrja bara í eigin garði og reynda allan þar. Þannig að þess vegna farið í þessa vinnu og
Þannig að það sé sko liðka fyrir gagnaskiptum og Ísland.is er náttúrulega hluti af þeirri vegferð og hefur bara tekist vel upp minn mati, hann að vinna góða vinnu. Annars sem það að gerast, þurfum við að byggja upp gagninnviði, þú veist, eins og Veðurstofan að díla við. Þú veist, það bara endalaust verkefni. Við erum bara sprengjum upp vélbúnað sko 1 úr 10. Þú veist, ég steikti vélina mín í gær að skrifa út 10 milljónir af línum, þið veitir, bara laptopu minn, þið veitir, og það bara, þetta orðið bara daglegt brauð hjá mér, þið veitir. Þannig að við þurfum stöðugt að vera á tánum í að byggja upp gagnainnviði, bæði vél og hugbúnað. Þannig að og það sé ekki fyrir endan á því. Við þurfum að byggja upp gagnafærni, þegar kannski séð og kannski á því fyrir því sjálfa að þurfa að lýsa eftir gagnavita fólki. Þú veist að það er bara, það er ekkert mjög auðangarlega gresja, þið veitir. Við erum bara ekkert mjög mörg, segi ég, eins og ég sé eitthvað, einhver sérstakur gagnavitamaður. En við þurfum að byggja upp gagnafærni í samfélaginu, sem skilur sko ekki bara tæknilega hlutina, og þetta er ekki í mínum huga, ekki sko tæknilegt viðfangsefni aðalega. Heldur við þurfum að fólki að halda sér skilur alveg, sko, allt ferðin alveg frá hvernig gögnunum er safnað og hvernig sem er birtuð og hvernig er miðlunum. Þú veist, og við erum svolítið svona í síló með þetta. Þú veist, við erum með einhver svona gagnasöfnuna sérfræðing og svo erum við forritara sem eru, þú veist, góðir í R og Python og öllu því. Og svo kannski einhver sem hafa hugmyndir hvernig á miðnaðinn og allir hafa sína hugmyndir það, sem vilja Power BI, sem vilja eitthvað annað. En þetta er bara, við þurfum þessa færni og í 380.000 manna samfélagi, það er ekki mjög margir sem að ráða við verkefni. Þannig að þetta er eitthvað sem þarf markvisst að byggja upp. Gagnaumgengni og gagnatilhögun og alveg mitt sérstaka áhugamál af því ég veit að það má taka til hjá ríkisstofnunum og fyrirtækjum í þeim málum bara að gagnatilhögunin sé í lagi, þannig sé hægt að gögnin sé tiltæk til notkunar. Gagnalæsi er náttúrulega eitthvað sem þú svona við endtaka það. Og síðan er sko alltaf spurningin hvar ætlum við að nálgast gögnin og á að koma upp einhverju sameiginlegu gagnarými. Og Evrópusambandið er með þá hugmynd að það eigi að vera eitthvað sameiginlegt gagnarými, bæði á sko einhverju svona national level og líka sko fyrir Evrópumarkaðinn. Þannig að gögnin flæði ekki bara milli stofnana og fyrirtækja eða lögaðila innanlands, heldur líka innan lögsögu Evrópska efnahagssvæðisins. Það er að skiptast á gögnum milli landa, sem er núna bara mjög erfitt. Af því allir eru að passa upp gögnin sín, þið veitir. Þannig að þetta eru svona verkefni sem við sjáum fram á og þurfa að eiga við. Við erum svona aðeins byrjuð að reyna að gera það sem við getum. Við erum að reyna að taka til hjá okkur, bæta aðgengi að gögnunum, með því bæta tímalínur, fjölga vörum. Við erum að reyna, þið veitir. Við erum að bjóða upp greiningarumhverfi. Við vorum að fengu styrk frá Innviðasjóð til þess að kaupa inn einhvern ofurtölvu til þess að bjóða fólki að greina gögnin okkar sjálf, það er að segja viðurkenndum rannsóknaraðilum. Þannig að við erum að hleypa fólki þar inn og til þess að búa til vörur eða virði eða þekkingu sem við komumst ekki og eigum ekkert að vera að gera endilega. Við erum að reyna að styðja þróun á gagnafærni og læsi. Við erum með 2 verkefni. Það var þetta sérstaklega mitt baby. Við erum að reyna að kenna úlingum að nota gögnin okkar. Vegna þess að þú byrjar ekki fertur sérfræðingur hagstofunni að skilja gögn, þið veitir. Ef þú getur gert það, það er bara svolítið erfitt. Við þurfum að byrja bara snemma, láta þau nota þetta, þið veitir, díla við áskorunar sem að koma á gögnum og skiljuleg hljóða og skiljuðu. Við erum að taka inn framhaldsnema inn á Hagstofu til þess að vinna á gögnum okkar í sérstöku verkefnum og grundvelli sérstöku samninga. Þannig við erum að, þetta er svona okkar hlutverki, það er að taka þátt í efla gagnalæsið og hluti bara miðlun hagtölum. Og síðan er stóra verkefni sem er enda bara opin spurning, bara á Hagstofan að vera einhver miðla og gagnamiðlari sem getur tekið á móti gögnum sem hún ætlar ekki sérstaklega að nota sjálf til eigin framleiðslu, heldur bara geymslustaður þar sem aðrir geta sótt gögn. Og kosturinn við þetta er þetta one stop principle og líka sko að gögnin séu á samræmdu formi.
Þannig að það séu sko, það þurfi ekki að leggja óbúslega mikla vinnu til þess að byrja að hreinsa, byrja að koma á form sem til þess að samkeyra við önnur gögn sem kannski uppalega safna allt öðru formi og í allt öðru tilgangi. Þannig að þetta svona það sem við sjáum fyrir okkur að við munum lenda í fanginu á okkur á næstu kannski 10-15 árum. Við erum ekki tilbúin, alls ekki og langt úr því, en við erum svo viljug til að vera hluta samfélaginu og bæta þjónustuna okkar og hjálpa til við að gagnavistkerfið á Íslandi í ekki stærra samfélagi með öll þessi flottu gögn sem við eigum. Það er ekki sjálfsagt þessi til þýðisgögn eins og við erum að safna hér, að þetta verði hluti og verði nýtt til hagsbóta fyrir samfélagi, til virðisaukningar fyrir samfélagi í þekkingu, vísindum, í business og á stefnumótun. Takk fyrir mig. Ég hlýna alltaf undir einhver gagnrýni, af hverju ekki þetta. Kannski bara hvetja þig fyrir að safna gögnum umferð. Já, heyrðu, já. Ég var búin að vera að misnota aðstæða mín að senda póst á henni hérna fyrr. Það er það sem við á samgönguleiðinni sjáum ítrekað að það vantar upplýsingar sérstaklega þar og hvar störfin eru staðsett til þess að þú getur sagt hvað margir Hafnfirðingar sem vinna Reykjavík og svo framvegis og það sem að blæðir kannski í þessara samgöngumannvirki er alveg ógeðslega dýr þegar það er verið að taka ákvarðanir byggingu og hina þessu út frá lélegum gögnum. Þannig að þetta er bara áskorun til ykkar núna. Ég get þetta svara þessu sérstaklega af því að vandi liggur pínlítið, það er ekkert mál að vita til dæmis, við vitum alveg hjá hvað fyrirtæki þið vinnið eða hvað stofnun þið vinnið. Vandinn er að við skráum ekki starfsstöðvar. Þannig að ef maður vinnur hjá Krónunni, þá ertu bara skráður í Reykjavík alls á hver landinu. Og þetta hefur að gera með hvernig fyrirtæki skila inn upplýsingum sjálft sig, bara til skattsins. Ég held að ég er búin að vera berjast þessu 20 ár, einhver skýrslan sem var þetta, þá myndum við kannski ekki lítið koma inn á það hérna. Það er með mismunandi stofnanir. Þetta með sílóin sem þú komst inn á, það var skatturinn, það vantar að bæta við einhverjum glugga á skattskýrsluna til það. Kannski áður en ég fara eftirlaun. Kannski, já. Eða þá bara við förum að safna þessu með úrinu þínu og þá, af því að í rauninni höfum við engan áhuga á því hvar þú vinnur. Við höfum bara hvar umfyrir hér. En einhverjar spurningar afsakaði ég hættekkaði hérna? Já, þegar Veðurstofan var að hugsa þessi veðurviðvaranir og svæðin, það var eitthvað sem var skoðað voru sem hagskýrslu svæði. Já, sem er svona skipting landsins. Við Íslendingar, við eigum ekki svona stöðuga skiptingu landsins sem hefur lifað af, sem breytist ekki reglulega eins og sveitarfélögin. Ég er mjög spenntur fyrir að taka bara sýslumörkin aftur sem bara svona skiptingu, ekki beint svona kannski lögformlega, en eins og með þessi nöttsvæði sem eru bara að segja svona aggregated svæði, er búið að taka þau upp sem sagt í svona einhverju hierarkí svæðisskipting og hvað er það komið? Nú er þetta bara, nöttsvæði er náttúrulega mjög stór, við erum bara Ísland eitt nöttsvæði, við erum svo lítil, en það er alveg svona landfræðileg hierarkía sem er skilgreind, en þetta er bara eins og þú segir, svo er hún bara alltaf að breytast, það er í rauninni félagslegt ferli, hvar eitt landsvæði endar heitt ykkur við. Mér minnist þetta eins og safnaði ég upplýsingum skólahverfi á Íslandi og hringdu í alla skóla, að ég vildi vita eða þú veist í 10. bekk eitthvað skóla þú fórst og ég hringdi á skólaskrifstofuna og ég segði nei, ég veit ekki hvað það var og það var svarið já, skólahverfi, það byrjar upp á Steini við brúna, þið vitið. Þannig að landskipting í skilningi hagskýrslugerðar hún er ekki landfræðileg, hún er félagsleg. Að einhverju leyti og er háð hvort að við kjósum okkur saman við eitthvað annað sveitarfélag eða ekki. Þannig að þetta er alveg svolítið, en haft sagt þetta, þá er mjög líklegt að við eigum skiptingu langt aftur í tíma. Þannig að það er hægt að back-endinera skiptingu ef að vilja, ef að það er áhugi fyrir því. Það er ýmislegt. Er spurning allast? Þessi, það er að tala þessi Hagstofan sem gagnamiðlaði, eiginlega gagna miðja, er
Nú hef ég sótt einhver gögn til ykkar en það átt erfitt með það en væri mun auðveldara fyrir mig ef að, þú veist, hugsunin ykkar sú að þið geti verið að draga inn aðra grúa af gögnum í gegnum pípur, taka til í grunnunum? Já, það hugsunin með þessu data stewardship eða gagnamiðlunar sem kannski ekki endilega okkar hugmynd heldur, þú veist, kom frá Evrópusambandinu, já. Samt að segja það að ég þekki mann út í bæ sem að forrita á móti afplánum okkar og bara mjög ánægður með hann. Já, sjálfsög, þú veist, hann bara opinn, sko. Þetta bara spurningum að, bara sérstaklega í samgöngustofu sem hann var mjög ánægður með, en svo ég splakki þessi aðstofna. En þú veist, þetta alveg til, sko, staða, þú veist, og það hægt auðvitað að lesa gögn með R og það til R-pakkar og, þú veist, þannig að það hægt, sko. Það þarf ekki að klikka í gegnum og taka út Excel-skrá, sko. En það hrein, þú veist, maður að fara í hreina töflur eða þetta gögn sem eftirpóstprocessing, eða þetta? Þú veist, þetta náttúrulega bara útgefnar töflur, þú fær aldrei hrákun, en þú fær bara þá töflu sem þú ert að sækja í, já. Og kíkt á hann að Brynjólf Gauta, hann búinn að skrifa pakka sem Hagstofan og þá að nota sér, sko, apan einhver leyti, þannig að Ég held að þið þurfa að fara á stefnumót saman. Ef ég þarf að fara, ef þið viljið skamma mig, þurfti bara saman post. Takk kærlega fyrir það, þetta var mjög áhugavert. Við eigum eitt eftir, síðast en ekki síst, og það vindum okkur aðeins yfir í veðrið aftur, og Einar Sveinbjörnsson. Það er veðrið og samgöngur eigum við þetta sameiginlega. Þetta er svona uppfyllingarefni hjá öllum. Ef maður hefur eitthvað að tala þá getur maður að tala veðrið, ef maður ekki tala umferðina. Já, ég segi það. Ég var nú að segja við Arndís að hún vantar þetta saman því að við erum sko tilráðið lokið til Hagstofunnar. En málið er það sko að ég nota þetta, ég vinn við það að nota gögn alla daga frá morgun til kvölds. Ýmis spágögn, rauntímagögn eða sögulegt. Bara að segja dæmi sko að ég vinn alltaf fyrir kvikmyndageirann og þá fæ ég stundum þessa spurningu, það menn vilja taka auglýsingu hérna í Jökulsárlón eða upp á Þórisvatni komin ís 15. nóvember. Og ég þarf þá að útvega með gögn til þess að geta svarað þessari spurningu. Eða eins og í gær þá hringdi í mig aðili sem að vinna hérna fyrir flugvélaframleiðanda SAP. Þeir ætla að koma hér í hliðarvindsprófanir. Við minnir að það sé bara í næsta haust og það eru vindmælar við alla flugbrautar endana á Keflavíkurflugvelli sem að Ísafía rekur og þeir vilja hjá SAP, þeir vilja fá formið á þessum gögnum, hvernig þau eru framsett. Þá fór mig svona hálfgerður skjáttur því ég man það, ég þarf að hafa upp á okkur afspilning á Ísafía, ég þarf að sækja gögnin til Danmerkur þar sem þau eru geymd. Því að Ísafía hefur bara áhuga á að miðla með rauntíman, ekki að geyma. Þau eru til. Það er mjög erfitt að koma síðan. Og þannig er þetta nú sko og förum hérna að því að Guðjón var að tala birtun á það. Hér er sérstakt mælitæki sem heitir fjölgeislunarmæli sem mælir inngeislun eða geislun frá bæði sól og lofthjúp í 4 þáttum. Þessi hér mælir þess að beina sólgeislun í vöttum á fermetra og svona mælir hjá Veðurstofan og þeir eru nokkrir til viðbótar og ef ég ætla að hagnýta þessi gögn eins og staðinu núna og Ragnar fór nú vel yfir þetta á hann hvernig, ég veit hann sammála með þetta, ég hættur að römla í Veðurstofunni en ég hef leyfi til þess að fara upp á 3. hæð á Veðurstofuna, helst á kvöldin, fara þar í eina ákveðna tölvu og þar get ég loggað mig inn í gagnatöflu Veðurstofunar. Ég þarf að vita heitið á töflunum sem geymir þessi gögn. Fólkgeislunar, ég þarf að vita númerið á stöðinni og þá get ég sett inn SQL fyrirspurnum og sótt þessu og miðla þessu síðan til mig. Það er svona leiðin sem ég nota. Og það er eins þegar ég er að sækja hluti fyrir kvikmyndageirann, þá þarf ég að fara í skjóli myrkurs upp á Veðurstofuna, biðja gott veður og starfsfólkinu þarna og fara og sækja mér gögn. Þannig hefur þetta verið lengi og ég veit að þetta stendur vonandi til bóta. En mér er umhugað sko allskyns tímaraðir á náttúrufæri landsins og sumar stofnanir hafa bara bein lagafyrirmæli það að safna gögnum og að miðla þeim áfram.
Svo eru aðrar stofnanir og OHF fyrirtæki sem eru mjög stór og umfangsmikil í því að mæla og safna þessum mæliröðum og þessum gögnum. Og ég nefni sérstaklega Hafró og Náttúrufræðistofnun. Þar verið að fylgjast með lífríkinu og það ekki beinar tímaraðir, heldur eru það gagnasöfn og svona, það maður segja tilviljunarkenndar raðir sem samt sem áður raðað upp í heillega mynd. Það ekki voðalega mörg ár síðan að það var mikil umræða á þessum stofnunum, bæði Hafró og Náttúrufræðistofnun, svona 20-30 ár, að það hver ætti gögnin og það voru mjög háværar umræður það inn á stofnunum að vísindamennirnir sjálfur ættu gögnin. Þeir mættu læsa þau ofan í skúffu. Það látin á störfum yfirmaður Náttúrufræðistofnunar sem var þessar skúfunum allan tíma. Það dálítið erfitt að eiga við opinberar stofnanir og þurfa að ekki bara það að það sé erfitt að nálgast gögnin, það líka erfitt að hafa þau afhent. Ef við tókum til dæmis Veðurstofana og Ragnar fór yfir hluta þessu áðan, þá eru mjög umfangsmiklar mælingar sem eru gerðar bara í rauntíma með 10 og 60 mínútna upplausn. Það eru vatnafarsmælingar, mikið til að góðum gagnaröðum þar. Það að mæla afkomu jökla á kerfisbundinn hátt. Það eru jarðskjálftamælingar og landhæðar og landreksbreytingar í mjög gott og umfangsmikið mælanett þar. Þegar maður staðlað. Síðan það myndar vöktun með vefmyndavélum og það eru þessar myndir sem eru teknar, kannski á 10 mínútna fresti eða klukktíma fresti. Þær eru yfirleitt geymdar, en svo veit ekki hvað verður neitt þær. Yfirleitt eru myndirnar sjálfar geymdar og í sömu tilvikum gögnin sem myndirnar einnig. Vegagerðin líka stóri þessu vegagerðin rekur fjölmargar sjálfvirkar veðuratánastöðvar og þar mælt í 10 mínútna upplausn og í raun og veru eru þessi tæki þannig þar sem verið að mæla hita og raka og vind uppi og svo gagnasamar niðri. Það í raun og veru að hafa upplausnina á þessu kannski í 1 sekúndu ef því að skipta en það kannski einum og mikið gagnamagn og síðan þarf að raffæða þessar stöðvar. Upplýsingar raffæðinguna eru líka til reiðu. Og síðan vegagerðin líka með fjölmargar vefmyndavélar. Hér ein vefmyndavél í toppnum á þessum mastri. Hérna hefur myndavélin á meira að segja snjóflóði hér í Hvalnesskriðum. Þetta einhvers á netinu. Og svo eru allmargir mælar þar sem mælingar sem farið ofan í jörðina og það mælt það í þessu tilviki Öxnadalsheiði og það verið að mæla þarna jarðvegsraka og hitann í jörðinni nokkrum lögum alveg niður á 140 cm dýpi og það má sjá það á þessu grafi hér á Öxnadalsheiði þá var það botnfrosi hér í desember. Áfram, svo eru þessi hálfopinberu fyrirtæki eða orku og veitufyrirtækin eru með mjög mikið af mælingum, allskynsmælingum og geyma gagnasöfnin hjá sér og miðla þeim ekki áfram og það hægt að komast í þau, þó ekki allt saman. Og þetta eru yfirleitt mælingar sem að fara í gang sem einhvers konar hluti af einhverjum rannsókn á einhverjum orkukosti, virkjun, jarðhita eða einhverjum slíkum og enda síðan sem sífelldumælingar og þannig verða til mikil og margháttuð gögn á rennsli, grunnvatni, örburði og jarðhitakerfum og fleira í þessum dúr. Það eru öll orku- og veitufyrirtækin sem eru með sinn eigin mælarekstur, getum við sagt, og það ekkert að því í sjálfu sér. Ég ætla ekki að tala mikið Hafrannsóknastofnun vegna þess að þar hefur verið að Hafrannsóknastofnun og Náttúrufræðistofnun að mæla lífríkið og alls kyns umhverfisþætti og það gerir Umhverfisstofnun líka bara til þess að gefa bara mynd af því hvað verið að fylgjast með á mörgum sviðum í náttúrufari. En ég segi að það megi skipta þessum mælingum upp í þrennt. Það í fyrsta lagi og það eru umfangsmestu gagnaraðirnar sem eru beinar mælingar sem að búa til órofnar tímaraðir sem að geta verið með ólíkri tíma upplausn allt frá því að vera eins og sagði áðan sekúndu upplausn eins og jarðskjálftamælingarnar og upp í það að vera ársskildi eins og breytingar og afkomu Hofsjökuls sem dæmi eða eitthvað slíkt.
Síðan eru það sem við getum kallað reglulegar mælingar í óreglulegum tíma, ég kem betur inn á það eftir, og síðan eru það alls stök gagnasöfn, og hér eru dæmi þetta fyrsta, beinar mælingar, óreglulega tímaræði, það getur verið hér sem vindmæling, og svo getur það verið mæling á efnum í lofthjúpnum eða mengun, þarna Sigurðsson og Sols og brennisteinsvetni og NOx, þarna er reikið af heilbrigðiseftirliti Hafnarfjarðar og Kópavogssvæðis og þarna erum við með enn einn opinberan aðilum sem er að finna slíkum mælingum. Þetta er hins vegar dæmi reglulega mælingar óreglulegum tíma, við höfum töflu jarðskjálfta sem koma, það eru ekki hrein og bein tímaröð að öðru leyti því að jarðskjálftarnir eru markaðir einhvern veginn af og það er búin til tafla sem er í réttum tíma. Síðan er farið einu sinni eða nokkur sinnum á ári og það er verið að fylgjast með loðnustofnunum og það er farið í fyrirfram ákveðin snið og svo koma út úr þessu gögn eða tölur sem að menn raða síðan saman í einhverja heillega mynd. Þetta með Hagstofuna sko að það átti að vera að Arndís situr hérna það. Já. Sko Hagstofan er þessi lögbundni aðili sem að hefur í raun og veru, getum við sagt sko, þetta lögbundna hlutverk að safna gögnum og þessi skylda Hagstofan er alveg eldgömul, mátti ekki segja það að hún hafi verið stofnuð 1914. Já, og fyrst og fremst er það sem varðar þessa eiginlegu hagsýslugerð, en þarna stendur sko að starfsemi Hagstofunar sé að safna gögnum til tölfræðilegrar úrvinnslu landsvæði Íslands, þjóðfélagsleg málefni, úrvinnslu gagnanna og miðlun tölfræðilegra upplýsinga til almennings, fyrirtækja og stofnana og stjórnvalda á grundvelli laga og svo framvegis. Ég held að megi útfæra þessi lög Hagstofuna til þess að taka á þessum náttúrufarsupplýsingum og öðrum gagnasöfnum sem við erum að fjalla hér. Ef að Hagstofan færi ekki þetta hlutverk að búa sér til einhverja ákveðna til í, hvað köllum þetta, gagnagrunni, hvað gæti þetta að? Gagnavistjöruna eða? Já, gagnavistjöruna og one stop eitthvað svoleiðis, það var síðasti punkturinn. Ef að Hagstofan tekur ekki að sér þetta hlutverk, þá verðum við í raun og veru bara að búa til með lagafyrirmælum einhverja nýja stofnun sem hafi þetta hlutverk, fái þetta hlutverk í raun og veru, að koma á einhvers konar skyldu mæligagna náttúrufars og umhverfis hér á landi og í íslenskri lögsögu. Þannig að eins og var gert hér fyrir mörgum áratugum síðan, ef þú gafst út bók, þá varðst þú að skila inn 4 eintökum til höfuðbókasafna, það var bara skylda því, þú varðst að gera það, og síðan er þess að hafa þessar bækur verið geymdar og við getum gengið að þeim vísum í. Sama á að vera með opinberar mælingar og náttúrufar og umhverfi, það á að koma þeim fyrir okkur einn aðgengilegan stað sem hefur til aðeila sem hefur ekkert annað hlutverk en að geyma gögnin til allra framtíðar og að vera með tæki og tól til þess að miðla þeim áfram til allra þeirra sem þurfa að nota þeim. Og nú er ég ekki að tala nein persónulega greinaleg gögn, ég er ekki að tala einhverjum viðkvæm gögn, ég er að tala almenn gögn sem er gott að sem flestir nota. Með þessari stofnun sem geta heitið gögnum eða Hagstofunni, að þá er markmiðið að sjá til þess að gögnin að þau tapist ekki. Það er hætta, eins og ég nefndi hérna áðan með þessi mæligögn á flugbrautum sem Ísafía er að passa að geyma þau í Danmörku, einhvern tíma kemur að því að við vitum bara hvernig þetta glatast, þessu verður óvart eitt eða þetta bara hverfur. Og það er hættan líka út á mörgum opinberum stofnunum að hlutirnir að þeir tapist og glatist ef ekki verið að hugsa þeim betur þá. Síðan ef við komum á skylduskilu, þá fara þeir aðilar sem framleiða gögnin að hugsa betur þau. Hugsa gæðin, hugsa stöðlun og leið og á að skila að þá á samræmdum hætti, þá menn að hugsa gæðin. Þetta þekkir til með svona Veðurstofu. Hver var það ekki Guðjón L sýndir klimatblæðið, yfirlit yfir mælingarnar í Reykjavík. Þetta er skylda Veðurstofunnar að skila þessu einu sinni mánuði út til alþjóðaveðurfræðistofnunar og þetta fer inn í alþjóðlega gagnagrunna og af því að menn þurfa að skila þessu,
þá vanda mér alveg sérstaklega til og passa upp á það að gögnin séu rétt. Og þessar stöðvar sem að útbúa klímaplön, þær mega sko alls ekki bila. Því þá rofnar gagnaröðin og fá mér skammir erlendis frá. Þannig að vinnubrögðin verði agaðri. Og svo þetta með miðlunina að gera aðgengið auðveldara öllu samfélagi til hagsbóta og Arndís fór yfir það hvað það skapar mikinn ávinning þegar upp er staðið í samfélaginu. Og við getum kallað þetta einhvers konar skylduskil eða gögnunum stofnun eða gögnunum deild hjá Hagstofunni og það verði skylduskil allra opinberra aðila, allra óhagfyrirtækja, sveitarfélaga, en líka einkafyrirtækja sem taka sig alvarlega og eru að vinna eftir gæða eða umhverfisvottun eða einkafyrirtækja sem skráður á markaði. Það er auðvelt að binda svoleiðis fyrirmæli í lög, þannig að menn geta og eiga ekki geta setið á einhverjum gögnum nema auðvitað í einhverjum undantekningartilvikum þegar að það verið að ganga á einhvers konar samkeppni eða eitthvað slíkt. Og síðan er mjög mikilvægt að þegar að þessi aðili kominn á laggirnar þá þarf mikil vinna að skilgreina á hvaða formi á að skila, hvernig það gert og hvað þarf að skila og hvernig. En það er í raun og veru einhver skafl sem grafa sig bara í gegnum þegar hlutin eru komnir í gang og búið að koma þessu fyrirkomulagi á. Tök bara dæmi eins og vegagerðina, þegar þið sýttu hérna 2 starfsmenn vegagerðina. Gagnagrunnar vegagerðarinnar eru þetta mjög margvíslegir og stórir og þeir innihalda ekki bara mæligögn, náttúrufars, veðurs eða annars slíks. Ég er hérna með 5 þætti sem eru svona í raun og veru mæliþættir eða tímaraðir sem ætti að ganga sem að vegagerðin getur safnað þessu áfram en hún á að skila síðan eftir stöðluðum sniðum inn í þetta nýja batteri. En síðan eru þetta aðrir hlutar í gagnagrunnum vegagerðarinnar sem ekkert erindi þetta eins og ég veit að þetta ekki með umferðartækningina, það getur vel verið að þær eigi einmitt heima inn í svona hlutum. En það er stór hluti að gagnakerfi vegagerðarinnar gengur út á bara vegakerfið og viðhald þess og alls því fjárhagsmálefni og vegalengdir og fleira. Og þetta er ekki langt í frá tæmandi upptalningi mér en það hef ég lítið vita á vegagerðinni að öðru leyti því það sem ég er að vinna fyrir vegagerðina það er bara eitt lítill angi af þessari stóru og mikilvægu stofnun. Ég held að þetta hafi bara verið síðasta klærinu á mér. Nei, það var Hagstofan hérna líka. Við þekkjum við Hagstofana. Ég fer þetta oft inn og mér þykir þægilegt að nota Hagstofan og fyrir nokkrum árum síðan þá satt ég eitt af mörgum námskeiðum og kennarinn sem þar var, hann var all útgangspunkturinn í honum hann var bara sá, við notum bara sækjum þetta Hagstofugögn og við lærum að vinna með þau. Það var svo sem alveg ágætt og sko mér finnst í raun og veru þetta hérna umhverfið, mér finnst það bara ágætt, svona flipakerfi, sækir gögnin og einfaldan hátt, þetta er svona keep it stupid, simple stupid sko, þetta er þannig að þú velum hvað ætlar að sækja, er tímabilið, hvernig ætlar að undirgreina gögnin og svo framvegis og svo hakar bara við og svo færðu þau gögn, annars kleður þau beint niður eða sem TXT eða CSV-skrá, þá ertu komið með þetta. Þetta var allt frá mér á sinni, síðast erindi, takk fyrir. Takk fyrir þetta Einar. Spurningar? Það allir sprungar á því. Spurningar úr rafrænum heimum. Þetta er mjög góð hugmynd með svona batteri. Til er síða sem heitir opingögn.is sem mann fyrir að setja einhverjum árum og ég hugsaði þetta er góð hugmynd. En var það svo kannski aldrei neitt, eða hvað? Er þetta ekki bara eitthvað frjálsframlag einhvers út í bæ sem er að reyna að koma að þessu? Hvað er þetta í það? Það er bara verið að dömpa svona einhverjum gagnastættum sko sem er ekkert sko, hugmyndin sko gagnavillum gengur svona út á samræmingu gagna. Þú veist, en það er náttúrulega ekki samræmd gagnatilhöfun eða þægilega gagnagrunnur þarna inni. En hugmyndin er, þú veist, góð. Þessi hugmynd opin gögn og að líka bara ríkið eigi ekki að sko liggja á gögnum sem búið að safna fyrir skatti og er ekki sérstök þörf á að vernda fyrir þeim.
Þannig að það auðvitað bara, og það saman með vísindin, þú veist, og þessi tilhneiging, sko, nú þú veist, það sjálf í akademíunni, veit alveg hvernig það að, þú veist, þú safna gögnum með blóðurspynd og tárum, þú veist, bara gögnum og byrja þeim, þú veist, og síðan lofar það að eyða þeim að notkun lokinni, þú veist, þetta eiginlega bara heldur liðin tíð og verður eiginlega liðandi lok ef við eigum að sko, þróast eitthvað. Eða þið vitið, þú veist, þetta gengur eitthvað svona. En ef það eitthvað eitt þema sem getur tekið út úr þessu degi, þá það þetta með að það þarf að tala betur saman. Við erum svolítið í sílóm. Það eru margar stofnanir að safna ýmsum gögnum, en þær eru ekki endilega að tala saman. Þannig að það kannski bara áskorun hérna að Hagstofan taki þetta. Þú varst gafst okkur svo mikið innblástur af því. Og ég finnst alltaf í lagi samt að sko nefna að þetta ekki eins og að Hagstofan sé með eitthvað svona mikilvægt brjálæði og sé að koma með þessa hugmynd alveg upp á eigin spýtu. Þú veist, þetta að koma svolítið utanfrá, frá Evrópusambandinu, þessi hugmynd. En við sjáum og maður sér það sko hvað gögnin er orðin miðlæg í allri umræðu. Það sífellt verið að vísa í gögn. Og ég var hérna í stjórnarnámi fyrir mörgum 100 árum síðan og þá var verið að tala gagnadrifna ákvörðun. Það var mikilvægt þess að það væri eitthvað nýtt fyrir þig. En þú veist, núna er þetta bara eitthvað keeper performance indicators bara, þú veist, allir að nota þetta. Þannig að þetta kannski, og svo í þessum, við farum aftur í umferðina aðeins, með þessar strafagögnin og allt þetta, sem að virkar rosalega vel á mann, en það er þetta með gagnaleg sem að þarf að muna að þetta bara lítið mengi sem inni, eitthvað ágætlega stórt mengi, en þetta næri ekki yfir þýðið í heild sinni. Þegar ég sé að Ragnar Heiðarsson virðist vera að skrifa eitthvað. Þetta tala náttúrulega líka með gæði gagnanna, þú veist að þegar að gögnum safna og skilar eitthvað, það er mjög sterkur punktur sko, þegar þetta leitt að skila gögnunum til rýmis einhvers staðar, þá hugsaðu gæðin öðruvísi, alveg frá söfnun og geymslu og vinnslu, hreinsun og allt þetta sem þarf að fara fram. Ragnar hætti við að skrifa. Ef ekki bara segja þetta komið gott þá í dag. Þakka bara kærlega fyrir hönd Ísland. Þakka kærlega fyrir þetta. Og vonast þess að sjá okkur flest sem fyrst í að bjarga heiminum með gögnum. Takk fyrir.